Hello, everyone. I'm Metis Balaska, and welcome to the stream. So today we're continuing Fate Hollow Ataraxia. Hopefully, we're aiming to hopefully get into the third cycle today, but this is already longer than the first one. So we're going to have to see. I might end up having to take a little break in the middle of the of this game. So let us get to the game. So this is a completely new cycle. Got something new at the archery range. We still have some time until class starts, so I'll go take a peek at the Kyoto Club. Sakura, who became the new captain, left first thing in the morning today too. She has her own family matters, yet she even makes my lunch at times. On top of that, she even completes her duties as a club president. Miss Perfect is a fitting name for her, but what is this uneasiness? Either practice ended or there's not many members to begin with. I only see Sakura and Mitsuzuri inside. I take a bow at the entrance and just as I'm considering stepping out into the wooden floor, I make out distant voices and lose my opportunity to retreat. だと思うんです、先輩。でもそればっかりはマトウの問題だからね。冷たいようだけど、私がどこ行ったからって解決できるようなもんじゃないでしょ。そうですよね。Sakura's problem? It seems to be rather some rather complicated topic. Even I don't have any nerve to interrupt them right now. I sneak back out before they notice me. エミヤ、さっきの話聞いてたんでしょ? When I left the archery range, Mitsuzuri climbed out and called out to me from behind. 気がついてたのか。まあね、マトウからは見えてなかったろうけど。そうか。お疲れ様。確かにちょっと参ったもんね。Mitsuzuri says and folds her arms. 桜のことか。違うって。一体感をどうするかって話をしてたんじゃないか。I'm not sure what she's talking about. 一体感？初めて食べましたって顔。一体感は羊羹の親戚じゃないから。You've been spending too much time around Fujini. I'm intimately familiar with this kind of bad wordplay. 私が言うのもなんだけど、あの子って自分からガンガン周囲を引っ張ってくタイプじゃないでしょ。いつも一歩引いてみんなの意見を尊重しますってとこあるじゃない？悪いのか？いや、これっぽっちも悪くないけど、でも本人がそのままでいたくないって思ってるから。へえ。部長として欲が出てきたってことだ。いいことじゃないか。そういう面では私も安心。あえて無難を捨てて高みを目指したいのなら、それは本人の問題でしょ。それで一体感？うん。で、例えばマトウが牧寺級のおみそっこだったら、みんなで部長を盛り立てようってノリにもなるんだろうけど、近頃はそんな隙も見せないくらいにしっかりしてきたしさ。あんまりそつなくても部員が冷めるとかか？
She nods, a variety of emotions evident. なんかね、弓道部がみっしりがっちりまとまるようなイベントでもないかって。イベントか。Interesting choice of word there, Mitsuzuri, revealing something about you, I'd say. But a situation, excuse me, a flag that would bring the club together, huh? As we consider the bell rings. そろそろ教室に行かないとな。お前そんな格好だけど間に合うのか？平気平気。私1限目の講義取ってないから。そうか。って大丈夫なわけないだろう。急げ。Still, Big Sister Mitsuzuri sure is considerate to come to morning practice and give Sakura advice, even if she's even after she retired. Yeah, I'll tell her if I think of something. Ryder! The noises I make whenever it's Ryder, man. Lunchtime. I suppose I'll go buy something at the cafeteria when and then I'll most likely eat at the student council room or the roof. おい、あれ見たか？すごかったよな。いや、本当にいるもんだな。And you're talking about who you think I'm talking about? Hands off! But I will admit you have good taste. うちの女どもが合体怪人になっても語るかどうか。あんな美人いるんだな。モデル？タレント？いや、異星人。地球にあんな美人はいねえ。アースでもマーズでもいいけどさ、どっちにしてもなんでそんなビッグなのがうちに来るんだよ。I hear such a conversation going on. Who could it be? Is someone like a model actually here? あの髪どれだけ手入れしているのかな。だけじゃないわよ。人種違うって感じ？ああ、もう骨格から得してるじゃない。I mean, about that. Just checking my phone. If my phone is on Do Not Disturb. 手足長すぎ。私すれ違うだけで恥ずかしかったな。頭小さかったよね。8頭身以上あるって感じでさ。This is the appraisal of the girls that I hear. I feel like the more I head downwards, the more I hear whoever it is being talked about. With this much information gathered, I can only think of one candidate. But why is she at Hamurahara? 嫌な予感がする。それは残念です、シロ。私が嫌な予感の根幹でしょうから。Good thing you're here, Ryder. We were just talking about what? A cool voice descends from above me. Everyone surrounding me buzzes with excitement. 誰なのですか? My voice cracks at my first response. いきなりとぼけられても困るのですが。Her tone is cool. With a cloth wrap bundled in her hand, Ryder blocks my way. I can't get through, or rather, even if I run away, I'd probably get captured right away. いや、すまない。あくまで善良な一生徒として当然の行為というか、申し訳ないんだが、できれば知らないふりをしたかった。釣れないですね、シローは。いつもはもっと気持ちのこもった挨拶をしてくださるというのに。The spectators roar with surprise. I can feel the knife-like thoughts of those around me if they were spoken aloud.
Why is she in Homurahara? There are so many beautiful girls around Amiya. Wasn't there a blonde? Not to mention Tosaka and Mato's little sister. Come to think of it, even Ryudo was good looking, etc. I feel small, like I'm being raked over the coals. My heart creaks from the scrutiny. 今は学校だから学生として取るべき態度があるんだ。で、ライダー、何の用事だよ。はい、忘れ物を届けに参りました。 Whoa, another older wife type, like the one with Mr. Kuzuki? Even as a joke, that's really pushing it. Can't you guys at least start with an older sister or and younger brother relationship? 俺が？何も忘れてないけど。正確にはさくらの忘れ物を届けに来たのですが。 Ryder takes a glance around the area. Since her beauty is so overwhelming, the spectators retreat like how a low tide moves away from the shore. The third-year hallway, despite it being lunch break, goes silent. ここでは話しにくいかと。どこかいい場所がありませんか？屋上に行こう。 The number of students that eat lunch at the rooftop during the season isn't small, but it's better than the spectators that surround us here. I don't know which part of my body is doing the walking as I push through the crowd. この辺ならいいか。しかし、よく中に入ってこれたな、ライダー。この校舎に入り込むことでしたら造作もありません。 I feel like she's missing the point, but whatever. Ryder came to the rooftop is holding the bundle. さくらの忘れ物って言ってたけど、それは俺に関係あるのか？これは資料の分の昼食です。 There is a lunchbox inside the cloth that Ryder offered. Oh, I see. That's why she was looking for me. さくらが俺の分を作ってくれたけど、渡しそびれていたとか？いえ、さくらの分とシロの分の両方を忘れていったのです。そこで私が届けに来ました。さくらはすぐに見つかったのですが。I bet she found her around the Kyoto Club. She's been busy assuming the position of captain, so she must have forgotten. Not like her at all. さくらは手が離せないそうで、シロ宛ての配達を頼まれました。そっか、ありがとう。I'm grateful that I get to eat lunch with to eat lunch that Sakura made. I opened the lid while expressing my thanks. Ground meatball, huh? No, eh? Octopus-shaped sausages and bunny-shaped apples. 感謝は私ではなく、さくらにお願いします。そうだけどな。ライダーだって届けに来てくれたんだし。Before I know it, Ryder is sitting in front of me too. I thought we should leave she would leave like the wind when and she delivered the lunch, but today was different. ライダー？シロが食べ終わるまで待とうかと思いまして。I accidentally swallowed the apple that I put in my mouth whole. さくらとシロの弁当箱を回収して帰ろうかと思いました。さくらにもその旨は伝えてあります。確かに、そうしてくれれば帰りの荷物にならないけど、それは。Ryder is right in front of me, and a suffocating atmosphere drips in just with that. I feel as if I'm being monitored by a teacher, not to leave any food that I don't like unfinished. ライダ
そのはい、何でしょうか。ウインナー食べるか。 I offer her an octopus sausage held between my chopsticks. いえ、それはシロの昼食です。そりゃそうだけど、ライダー昼はいいのか。私の食事のことはさして気にせずに。 Even if she says that, it doesn't mean it doesn't feel like eating by. It doesn't feel like. It doesn't feel right eating by myself. I want to share some with Ryder, but unfortunately, there's only one set of chopsticks. よし、わかった。ちょっと待っててくれ。I close my lunchbox and start running. シロ、ライダーはそこで弁当を守っててくれ。はい、これ。ハムサンドとイチゴ牛乳。これは何でしょうか。だから、ライダー分の昼食。I hand over a bag from the cafeteria. いえ、ですから私には昼食は不要。ライダーも食べてくれないと、俺の間が持たなくてさ。弁当箱を回収したいんなら諦めて付き合ってくれ。It sure would be uncomfortable if she just sat here staring blankly at me while I ate. Fair enough. With a perplexed expression, Ryder takes the triangular sandwich out of the bag. おかしなことを言いますね、シロ。ここまで来てくれたライダーへの俺からのおだちんだと思ってくれ。わかりました。そういうことでしたらありがたくいただきます。 Ryder finally seems convinced. I can eat Sakura's homemade lunch in peace now. Ryder is also nibbling on her sandwich. Well, I suppose nibbling isn't quite the right word. It's far more elegant. It's more elegant than that. She finished her meal in 5 bites, but there's something cool in the way she manages to put it away. I do think she ought to maybe savor the meal a little more, though. シロ、箸が止まっています。ああ、 What a distracting lunch. Ryder stares at the straw as she drinks her milk. シロ、先ほどから気がするんです。 I hurriedly bury myself into finishing my lunch. Man, I'm a little embarrassed by this. Should I have eaten by myself? ごちそうさまでした。 She must have been carefully keeping pace with me as she finishes at the same time I do. うまかった。さくらに美味しかったと言っといて。 Shiro! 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 はい。それではさくらの分を回収に行きます。 As if by magic, Ryder crosses the roof in an instant. As I was admiring her hair and ribbon and fluttering in the wind, she looks back as she opens the door. 今日のお気遣いは感謝します。シロ。 Anytime! ああ、これくらいならいつでも喜んで。 Now, I should go back to class. Class ended and it's almost time to leave. There's some time until work, so they ask Issei if there's anything to do. Usually there's always something there's always something from or other that he hasn't gotten around to yet. シ
The hell? I can't help but rub my eyes. Has Ilya really snuck in, and not even in the range? イリア、どうしてここに？遊びに来ちゃったお兄ちゃん。 Ilya laughs as she clings to me. When I look around, I find everyone's eyes on me like I'm a criminal. I'm being hugged by a small silver-haired girl with scarlet eyes. あれ、 No one has realized. The underclassmen won't even look at me despite my panic, nor at Ilya, standing a little below my chest height before me. どういうことだ？簡単よ。通行人の視界と視線を無作為にそらしてるだけ。視界を占拠して完全に違う画像を見せると矛盾が発生するからね。こう。 Ilya turns her face and eyes away and shows me. 視線を外にずらして回ってるということ。これなら多人数相手でも簡単にできるわよ。ついどこかよそを見てしまう。だから誰も気がつかないってことか。 I see. It's a it's a magecraft skill. Well, it's just like Ilya to do something of the sort. There's no problem if she's hanging out at the Kyoto Club, but she would need approval of the facility or admin in the school building. 何事だエミヤ。先ほどから扉の前で騒がしい。 Issei, the boss of the student council room, makes a sudden appearance. And instead of me, he's looking straight at Ilya. Is the spell not working? 一世。 Just when I thought Ilya's magecraft had activated, Issei was deceived by an illusion. Ilya bows gracefully. 嬉しいところをお見せして申し訳ありません。私はイリアスフィールと申します。突然の訪問でお騒がせしたこと、平にご容赦ください。ご丁寧な挨拶、痛み入ります。当校の生徒会長を務めさせていただいている竜道一世と申すもので。ええ、お話はシローから伺っております。ね、お兄ちゃん。 In the blink of an eye, she goes from making a polite introduction to reversing her tone and straight to the usual impish Ilya. And then she even throws her arms around my waist. The suspicion doubled at once. While Ilya clings to me, I feel the cold sweat from start to form. 一世、その話せば長いんだ。それがこの。そうだよ一世。シローは私のお兄ちゃんなんだからね。 Issei's cold stare is in direct contrast to Ilya's warmth. And I'm caught in the middle, and at danger of collapse from the extreme temperature to either side. お兄ちゃんか。エミヤ。 Yeah, we kind of ended up adopting her, but she's also kind of she also kind of is like my stepsister in a way. そうなんだ。これが。エミヤ、ちょっとこっちに来い。 This time I'm pulled away from Ilya and brought to the corner of the student council room. エミヤ、あのイリアスフィールさんは妹にしては随分偉人さんに見えるが。 The weird thing is, she is though. いや、親父の娘なんだよ。本当にこれが。俺は養子だって知ってるだろ、一世。そうであったか。すまない。
He must have thought that he'd overstepped into my private life. The Mia family's relations are definitely more complex than most. 義理の妹というわけか。それゆえにお兄ちゃんと。そういうことになるんだよな。困ったことに。いや、そうであったな。エミヤがよもや犯罪に走るとは考えないからな。全財全財。Well, just leave out the bit where when I practically sacrificed the whole town to save one girl, right? A crime, huh? Well, I can't deny that it's suspicious for Ilya to be around calling me brother. Big brother. だがな、エミヤ。いいかんぞ。あの妹君はだな、父さんと同じ香りがする。He's oddly sharp. It isn't that he can sense spirits. It's like he has an eye for observation that he has developed over many years. エミヤに遠坂だけでも頭が痛いのに、あの妹君にも定めしエミヤを惑わすのである。いかんぞエミヤ。聖堂を見失えば暗や夢中を行くがごとく、足元の名門の感激に落ちるのはたやすい。だからこそ六根清浄を保って。ひどいこと言われてるわね、シロ。Yeah, it comes out of nowhere and in a bad mood too. She must be more angry at the fact that she was called the same kind as Tosaka, rather than being warned and my slipping path. でも一星、あなたは一つ勘違いしているわ。リンだけ特別なんじゃなくて、女の子はみんな魔性の生き物なのよ。何を申されるかと思えばそのようだ。あなたの尊敬するあのクズキもね、悪い魔女に騙されてるのよ。Oh my god. The devilish kid even has a relaxed smile on her face. I'm afraid to imagine what she'll be like as an adult if she's already putting on the charm at this age. 何を言うかと思えば、キャスターさんを足ざまに言うのは気に入らぬし、ましてや宗一郎が惑わされるなどありえない。そうね、お堅いクズキならともかく、私のお兄ちゃんはもう身も心も私にメロメロだからね。 Did you have to word it like that? And with that bold, misleading statement, Ilya throws her arms around me without any consideration for the condemnation in Issei's gaze. イリア。そもそもやはりエミヤが引きつけるのは魔性の娘か。もうお兄ちゃんは私のもの。リンにもセイバーにもあげないんだから。ああ、落ち着け。面白かった。一星ってからかいがいがあるわね。キャスターやリンの気分がちょっと分かっちゃった。 Ilya nods in satisfaction. After that, I somehow calmed the panicked Issei over tea, and Ilya was allowed to stay. Ilya is a horribly active dive bomber, blowing Issei away with a problematic and tricky statement every time. 大阪だけでも神経衰弱なんだからいじめてやるなよ。一星はいろいろ大変なんだからな。Ilya stretched through the school with composure, and the others aren't looking at her. I want to feel that I'm okay with this, but it really is unnatural. もちろん分かってるわよ。シローが嫌だっていうことは極力しないつもりだからね。俺が喜んでいるように見えたのか。何にしても一星すごく勘違いしてたぞ。後で誤解を解かないと。そんなの
も必要ないのに。私なんにも嘘なんか言ってないんだし、一斉に話したことは全部本当だもの。本当って、いやセイバーや遠坂への意見はともかくだな。俺がイリアのものだっていうのはですね。Even for showing affection toward your sibling, it's going a little too far. だってお兄ちゃんは私のお兄ちゃんでしょ。ならずっと昔、生まれた時から私のものなんだから。あ、それともそう思ってるのは私だけなのかな。いや、それは。Suddenly, I'm painfully aware of where where I thought wrong. Ilya means that I'm hers in that way. Even if we're not connected by blood, she really sees me as her ご brother. めん、イリア。そうだな。俺はイリアの兄。なんてね、シロったら単純。 She's such an imp. She got me again. Am I going to continue to be teased by Ilya my whole life? でも信頼してるのは本当よ。困ってるお兄ちゃんの顔を見るのは面白いけどね。悩みすぎてるのを見ると私が助けなきゃって自然に思えるわ。だからやっぱりシロはシロで私がいなきゃダメだって、そういう意味でもお兄ちゃんは私のものなの。I give up and drop my shoulders. Well, if that's the reason, then being hers is something. It's something I can take a bit of pride in. I think. シロ、どこに行くの？弓道部。イリアが行けばお茶出してくれるだろ。Fujini introduces Ilya to the Kyoto Club members. She's a foreign lady, so there's no doubt they would treat her with great hospitality. ああ、さくらのところね。キャプテンなのよね。弓道部の。私もこの前相談されたわ。人の上に立つ術とか、リーダーの振る舞い方とか。Ilya brings up something interesting. She's blessed with with a feeling of nobility, so Sakura must have wanted to hear what she has to さくら say. も俺以上に助けてくれるとありがたい。もちろんお姉さんとして可愛い弟分妹分の面倒を見なくちゃね。まったくあんな大きくて手間のかかる妹分までいるんだから大変よね。 Big sister, Ilya's habit is acting Big sister, Ilya's habit of acting mature. Also, a grown little sister must be referring to Fujini. あ、先輩、それにイリアさんも。こんにちは、さくら。見学しに来たけど上がらせてもらっていいかしら。はい、どうぞどうぞ。先輩はいかがですか？ Well, about that. I already fulfilled my objective by bringing Ilya here, so I have no real reason to join them. いや、イリアのことよろしく頼む。俺はまだいろいろあるから。あ、そうですか。ではまた後で。じゃあね、お兄ちゃん。 She sees me off with a smile. Now, I'm reluctant to leave, but I'll pretend like I'm going to work. With Saber?
Oh, with Saber, we can probably cross the bridge into Shinto. We'll cross the bridge into Shinto. Nobody uses the pedestrian walkway at this time of night. There aren't any cars tonight either. I can clearly hear the 懐か breeze. しいな。あの時もこうやってセイバーと教会に行ったんだっけ？ええ、まだマスターの自覚がなかったシローと、まだあなたのサーバントになっていなかった私と、まだ敵であったリン。こうして振り返ると、さぞおかしな三人組だったのでしょうね。No doubt. Saber chuckles. Like me, she seems to look back fondly on what happened half a year ago. If I still remember it well, and I always will, that night was special. Of course, all the time I spent with Saber during the war was special, but everything began that night. けど、セイバー不機嫌だったよな。あの夜は初対面であんまり話せなかったけど、教会に向かうときは輪をかけて無言だったっていうか。不機嫌にもなります。今だから言いますが、あの扱いには怒りを覚えたものです。変装させるのなら、他にやりようがあったのではないですか？Right, because we had to wear a raincoat. Through the trouble of having her colored and written in sepia just to highlight it. She didn't like the yellow raincoat, huh? I see her wearing the raincoat pretty often despite that. Maybe it's her way of getting back at me. 何やら言いたいことがあるようですね。いいでしょう。あの時の謝罪を兼ねて、ここで決着を。しろ！ Yeah, there was a red flash before she was on alert. Saber blocks a bolt of light with her sword. The shockwave sends shudder through the bridge supports. 下がって。敵サーバントの攻撃です。A second attack. I can't figure out exactly what's happening. Saber stands in front of me, repelling bolts of light with her sword. サーバントだって。くそ。一体どこのドイツが。The third attack comes. Saber fends it off again. This is bad. They're clearly getting stronger. Saber can still block them, but I don't know how long she can hold if these strikes keep increasing in number and ferocity. If Saber were alone, she might be able to protect herself long enough to advance and defeat the attacker. But I'm the one being attacked right now. The instant Saber leaves my side, those projectiles will hit me. She can't advance as long as she has me to worry about. No. In the worst case, we might not even be able to retreat to Miyama, and she might get hit by the bolts of light and go down because of me. シロ、敵の攻撃は私が防ぐ。今はそのまま動かないでください。A fourth attack. I can hear the worry in Saber's voice. The enemy's attacks are focused on me. They know I'm the weak link. Saber has to force herself on the defensive to cover me. At this rate, Saber will lose. It's clear what I have to do. Basically, I need to protect myself. I concentrate my nerves. I can see the bolt. I can see the bolt of light. I can see the bolt of light, which means I can defend myself against it. In the past, I wouldn't have known what to do, but the Shiro Amiya who survived the Holy Grail War has experience and skill to make it possible.
That was a cool shot of the bridge. The fifth and final attack comes. Saber is knocked severely off balance. There's no doubt about it. These long-range attacks are from a noble phantasm. Even Saber can't block a noble phantasm repeatedly. If she were on her own, she wouldn't need to bother with defense at all. セイバー危ない。ダメだシロ、私なら一撃くらい。 There's no way she can. The sixth attack will defeat Saber. That's the only foreseeable outcome with our current tactics. 俺だって。 I can protect myself. I glare in the direction of the enemy. A bolt of light hurtles towards me, aimed between my eyes. I can see it, so all I need to do is... I completely forgot. What am I supposed to do next? I screwed up. Did I make some mistake? Did I forget, or did I just never know from the start? Oh, we gotta reflex those. We gotta reflex those muscles. We gotta reflex the projection muscles. Flex the projection muscles, I mean. Did I neglect to bring along a fundamental part of Shiro Miya's abilities? The knowledge was ever there. It's now oozing out of the hole in my forehead. I can't hear her voice very well. I don't know what I was supposed to do, nor what I forgot. My consciousness is drifting away. I've fallen before I could make it to the fourth day. I'm lacking something. Most likely, I couldn't use it because I never tried it even once. And even though I should have known how all along. Then where should I have gone to get a better grasp of Shiro's abilities? Acquired the dead bridge flag. You're missing something. Try again to remember who you are. Ah, no, I advanced too much. I wonder how many resurrections this makes. I hear voices. It's a grudge directed at me. Me, drowning in death repeatedly, only to be spit back out. They can't escape death, so they call it unfair. They call it unfair that I can. My whole body hurts. It hurts so bad I can't breathe. The voices attack and blame me. Die, give up, serves you right, can't see. They become stronger each time I hear them. I want to die. I can't take this. Hideous, disgusting, can't see anymore. I want to die. I don't want to hear this. I don't want to come back to life. If this is how heavy it feels. But I'm used to even that now. Die. Hurry up and kill me. That's the spirit. Just enjoy what you like. Repent. Yes, I've already done that a number of times. It's your fault. Yes, it's all someone's fault. How filthy. I'm not trying to put on a show. You're not human. This mirror is foggy. You demon. Yeah, I'm not behaving like a human. I pass a multitude of voices and begin to breathe again.
The next part isn't too painful. It's comforting, even. As long as I escape from the prison, the rest of my resurrection is almost joyous. Prison, yes, that would be the accurate term for it. Slander, abuse, contempt, rights robbed, dignity deprived, liberty lost. Surely, basically anybody has heard that the afterlife is made up of such ideas. Perpetual suffering. Buddhism calls it the Aviki hell. But the place I occupied was subtly different. But the place I occupied was subtly different. It wasn't only suffering; it was internally empty. Human hands can't reach either place, nor is there any point to doing so. That's why it's suffering. When humans wish for and obtain something they can't handle, they'll never be able to get rid of it. I rise from the sofa. I'm actually going to do something as a bit of course here. Ta-da! Fighting down the despondency of resurrection and that I've experienced several times now. I make sure my left arm still works. よう、目覚めたか、マスター。 My servant gives me his canned greeting. He's seated facing away from me. It looks like he is playing with a puzzle again. It's easy enough to solve. It's easy enough to solve in a matter of minutes, but he seems to have taken a liking to it. That side of him is childish, I think. If only his usual behavior reflected such 確認 innocence. しますが、私はアサシンと相打ちになったのですか？いや、一方的に負けたよ。あんたの右ストレートは空振って、野郎のザバーニーヤがあんたの頭を吹っ飛ばした。すごかったぜ。パンって脳みそが破裂して上半身が吹っ飛ばされてた。脳を丸ごと火薬に変えて体を吹き飛ばすなんて手の込んだ殺し方だよな。脳みそ掴んだならそのまま引きずり出して終わりだってのに。So this is a different Hassan then. Because the Hassan that was in Stay Night aims for the heart, much like Q does. My servant is in high spirits. I feel sick, imagining myself without my upper body. I remember the fight against Assassin. I encountered Assassin's master in the woods behind the school. The master was the only enemy in sight, and we engaged them. The enemy master was an expert puppet user, commanding several automata. The lethally designed French dolls were troublesome, but I'm very familiar with how such puppets are made. I was already used to the chaotic battle with the monsters around town, and it was easy to close in on the puppeteer. Unfortunately, one of the puppets was wearing a skull mask. まさかサーバント。 By the time I noticed, several poison needles had already struck me. Assassin. This class chooses from a select pool of heroic spirits whose abilities change with each Holy Grail war. Apparently, they belong to an organization from which the very word assassin takes its name.
hence the myriad collection of trained killers. Assassin is a group, not an individual. This time, a short person, no taller than an adult's hip was chosen. Perhaps that was the actual height, its actual height in life, or perhaps some aspect of it was emphasized as a servant. Assassin's stature wasn't that of a dwarf from children's bedtime stories, but at least in the form of a gymnast. It was like watching a circus clown. While it may have been diminutive for a heroic spirit, that trait suited its class well. It was a difficult target, not only because of presence concealment, but because it was so little to hit. It had to have been one of the quickest servant, it had to have been one of the quickest servants, starting in and out of the trees too quickly for the eye to follow. On top of that, no, this is probably what makes an assassin. This is probably what makes it an assassin at all. The enemy had a noble phantasm that ensures its target's death. By the time I realized the terrain disadvantage, the poison had already paralyzed my legs. I would have been more confident. I would have been more confident and on an open field with no cover, but I didn't have any good way to deal with all the trees. Still, I bet my life. I spent my life on one last gamble. I used my left torso as bait to draw Assassin out of the woods. Judging that I had no way to counter. Judging that I had no way to counterattack, Assassin bolted towards me from the left. I intercepted with every ounce of my will, throwing a desperate straight right straight. My timing was flawless. Moving with that momentum, Assassin had no way to dodge. But even if it had blocked my blow, it wouldn't be able to cancel it out. It was the flaw of its small stature, but it easily left over my counter strike anyway. Just as my 80 km/h right straight, and a counterattack punch on top of that. It was about to impact the enemy. There was a comical boop sound, and it jumped onto my arm. I'm a seasoned fighter, if I say so myself. But I've never seen anyone jump on my arm and start walking towards me. It reminded me of those dubious tales of duelists jumping onto an opponent's spear. When Assassin reached for my face with its left hand, then Assassin reached for my face with its left hand, and I blacked out. I mutter. どうした？まだ体が硬いのか？いえ、調子は万全です。蘇生にも慣れましたから。今の胸焼けはあなたのおかげです。最後の瞬間、アサシンの手が額に触れた感触を思い出しまして。あ、そうか。悪い。気が利かなくて申し訳ない。He laughs to himself, still working on the puzzle. Are my failures truly that amusing? It isn't just teasing.
He's got a twisted personality, laughing at the strangest and saddest things, no matter who he's talking to. いいです。そちらにも慣れましたか。それでアベンジャー、あなたが私をここまで運んできたのですか。いや、俺も殺された。二人一緒に一日前の今に戻ったわけだ。やられたのは0時ジャストだったからな。We're not making any progress. How many days have passed since I first woke up in this house? We still haven't overcome the fourth night. I consciously clutched the earring in my pocket, feeling my own inadequacy. It's just like a lucky charm. It's just like a lucky charm I brought from home. I don't remember why I took it with me, but it must have it must be some protective amulet. And if it was tucked away, it was tucked away with such care. しかし、ありゃマスターのせいじゃないぜ。あのアサシンが変すぎたんだよ。あんたの拳、確かに当たってたしな。ま、気に病むことはないんじゃない？あんたは俺っていうハンデがあるんだ。初戦で相手に宝具を使わせたのは賞賛に値する。気休めですね。いくら前線しようと死んでしまっては何にもなら。Wait, we did gain something. I haven't taken full advantage of the fact that the servant can raise the dead. As long as I have a pact with him, I can come back to life as many times as necessary. この方法でも問題はない。いえ、むしろこれがあなたの武器だ。利用しない手はない。私たちは相打ちでいいのですね。I'll use him to gain intelligence on our enemies, then go into battle fully prepared and これで win. 有利なのは私たちだ。アサシンの特徴が分かった以上、あとはいかに平地におびき寄せるかだけ。I clench my right fist. If we keep this up, we won't need to wait for the enemy's master to lose their fighting strength. Victory is all but assured. If I defeat each of them fair and square, then even the association that sent me will at least. 割と順応してるんだな、マスター。こんなに負けが続いてるんだ。てっきり落ち込んでるか、俺の不甲斐なさに呆れてるのかと思ったんだが。いえ、それは確かにそうなのですもん。He is right. What am I thinking? Just because he can bring me back to life doesn't change the fact that I keep losing. Things aren't going well. Even Assassin could have killed me anytime it wanted. Taking my time to investigate the opponent's strength is just prolonging our showdown. It's almost as if... No, it can't be. As a mage representing the Mage Association, I cannot lose this war. 日数を重ねてるわけじゃねえからいいけどさ。時間を幾分無駄に使ってるよな、俺たち。Hey Abzo, welcome to the stream. How's your day? The servant stands. He heads for the exit, puzzle and finish. 続けようぜ、マスター。まだ調べてない場所があるだろう。I stand up from the sofa at his urging. I shoulder my pack, grasp the earring in my pocket one more time, and set out to find the umpteenth day of the Holy Grail War. As an aside, Bazek Fraga McRemis is a strange woman. First of all, her exterior and what's within are strange. They don't align.
Her appearance is to my taste, a mature, cool woman without any weakness. But on the inside, she's an insecure coward who trained her body and mind in order to disguise that. My speculation, no, my personal wish, is that she enjoys tormenting herself. No doubt about it. Yeah, that would explain why she's gone to such extraordinary lengths to strengthen herself. She's built up a stubborn armor of seeming capable, so her external appeal and toughness are the real deal. But tragically, the suit of armor needs gaps to be able to move, and sometimes you can glimpse the real Bazette through them. I don't need to explain what that looks like. Her insides are as tender as a soft-boiled egg after being protected for such a long time. She's so innocent and naive, I want to take a bite out of her. Still, though, no matter how adorable her insides are, she spent so many years forging her armor that it's just too strong. When she's on a mission in battle mode, I'm sure she'd sweep away any male fantasies or desires. Take this earlier episode, for example. 空腹になりました。食事をとりましょう。 It was sudden. After butchering 3 monsters with their fists, Bazette mentioned food as clinically as you might measure someone's pulse. あなたも付き合いなさい。私からの魔力提供だけでは味気ないでしょう。 What a thoughtful master. Or so I thought until she stepped into a beef bowl restaurant. Even I know this place. It's the restaurant with the biggest and cheapest portions in Shinto. Just so you know, there are plenty of other restaurants open, even though there's less people in Fuyuki now. A more upscale plate that would cater to Bazette's taste is still open and just 100 meters away. And yet she chose this place. There's no doubt about it. She chose this because it happened to be the closest. 何か不満でも。いや、不満というか、不思議というか。では行きましょう。実体化を忘れないように。 There's no stopping her. In the end, Bazette bought a meal ticket from the vending machine for 2 portions of beef bowls and miso soup, and wolfed down the food in barely 3 minutes before going back outside. やはり何か不満でも。不満つうか、不思議つうか。量は多かったですね。スープは余分でした。ですが、調理時間が1分弱というのは素晴らしい。次からはあの店を利用しましょう。That was the entirety of her review. To Bazette, meals are nothing but nutritional sustainment. Yeah, you do, don't you? You're not saving up for anything that I don't agree with, are you? How absurdly vulgar. We investigate the base of the enemy master we've identified. Oh dear. After looking around, they determined that nobody's home. アベンジャー、扉のロックを解除できますか？まあ割と単純なやつなら解析はできるかな。けどあんたがやった方が確実だぜ。教会屈指の魔術師なんだろ。鍵開けは得意分野ではありません。あなたに任せます。So saith the boss. My master apparently isn't good with delicate tasks. She's made of pure violence. 任された。少し時間もらうぞ。 I don't have.
I don't have a head pad redeem because I don't know how to apply that to VC face. And I still need to move from VC face to begin with. I stick my arm into a tree trunk planted next to the insurance. Yeah, the entrance insurance. This is the handy part of being a ghost. I managed to overlay my magic circuit onto the Magecraft formula. 10 seconds, 20 seconds, 30 seconds, 40 set. That'd help if it's something I can apply to like Vignon once I get that working properly. God damn it! She just kicked the door in without any warning. That's all she says in her defense. Actually, it's not even an explanation. This is no infiltration. All right, I'll check it out. I'll check it out after stream. Thanks, Epso. It's getting chilly. I need to put my jacket on. Sorry, guys. Bazette adjusts the gloves on her hands and charges into the enemy camp without hesitation. Not just absurd and vulgar, but lazy. We finally arrive at the park. I'm a little tired physically, but mentally this really sucks. If I turn into spirit form, I can cut out the physical fatigue. But since that is impossible, I walk in physical form. I head toward one of the park's water foundations. Pale liquid dots the road from here to the top of the hill where I came from. As you might have guessed, it's the remnants of the milk that was covering me. I turn around. Wow, that Bazette is actually laughing. What's with that shadow over there? I'm assuming that's not a visual glitch. Oh no, it is. It isn't. Look at the reward I get for my loyalty. What kind of princess is she? それは感謝しています。あなたがかばってくれなかったら、私がそうなっていた。She doesn't sound grateful. Damn it! Should we hug and make up? どうしました、ベンジャー。水道はあっちですよ。ミルクでも目に入りましたか？ I want to murder her. It might sound like a match between Bull and Matador, but I'm not letting that walking weapon get her hands on me.
あーつまんねえ。イベント見逃した。いや、本気で損したぞなんか。マスターみたいな可愛げのない女がミルクに溺れるなんて。すげえ美味しい絵面じゃんか。アベンジャー、マスターとしての命令です。くだらないことを言っていないで、早く体を洗いなさい。Yes, ma'am, I mutter, rinsing the filth from my body. Once I get the excess off, I'm able to turn back into spirit form. When the milk hit me, I was forced into physical form and unable to turn back into spirit form. Maybe it was an anti-servant trap, or maybe it would have had a more dramatic effect on a live body. Either way, we came up empty-handed in that mansion. It must have been in a trap that activates against intruders on the way out. しかし、なんだって牛乳なんだよ。この国じゃ動物の乳に魔除け信仰でもあんのかよ。ねえよな。本気でただの嫌がらせじゃねえのかこれ。どうでしょうね。けど相手にも慈悲はあります。物が取れたての新鮮な牛乳で助かりましたね、アベンジャー。My master tries to cheer me up, stifling a smile. That isn't the problem here. We continue our patrol. Bizette's roaming the town with the dual goals of killing the monsters and looking for masters. What a roundabout way of doing things. This isn't what you do if you want to win the Holy Grail War. Bizette is searching for neither of those things, and she doesn't even realize it herself. She's probably worried because she can't forget it. She should take a page from a certain idiot who's forgotten his own abilities. Something's off. Bizette grows quiet, staring at the sea, as if the harbor dredges up bad memories. アベンジャー、私たちは多くのマスターと戦ってきた。セイバー、アーチャー、キャスター、ライダー、アサシン、そしてあなた。まだ直接出会っていない敵はアインツベルンのマスターとサーバントだけです。そうなるな。今んとこ全部黒星ってのがパッとしねえ話だけど。ええ、明確な勝利はまだ一度もない。いかに相手が破格の使いまであるサーバントといっても誇れたことではありません。I hear her grinding her teeth. Yet it isn't out of frustration, more like urging herself forward. 弱気になっているのは分かっています。それでもあなたの意見を聞かせてほしい。その私たちは勝てると思う。戦力的に劣るのが事実でもこうして繰り返していけばいつか。We might be the last pair left standing, and is what her gaze tells me. We're losing because we still lack experience. Bizette's been using me to fight to some extent, and if I tell her my true noble phantasm, there's no servant we can't beat. Though there's no need to tell her now. She'll figure out how we can win soon enough. Whenever whether she wants to or いつ not. か負けることはなくなるだろう。それよりさ、戦いに勝てるかって話が私から私たちに変わってるぜ、マスター。I mentioned it because I think it's funny. I wonder what these are about, though. Because this is a clear part of the art, I think. いえ、そうですか。私は別に
意識して言ったわけではないのですが。そりゃ余計に面白い。無意識に俺のことを信用してるってことだもんな。何？愛情？仲間として愛情が芽生えたと取っていいのか？ふざけてないで話を続けますから。それで負けないという根拠は何ですか？隠していないで正直に報告してください。根拠はまだないが、そのうち結果は出る。あんたにはサーバントを倒す切り札があるんだろ。それと同じで俺にはサーバントを少しだけ足止めさせる切り札がある。これだけ揃ってればあとは立ち回り次第だ。それはこれから息を合わせればいい。切り札ですか？宝具を複数持っているのですか、あなた？いや、俺は一つしか持っていない。蘇生はまあ俺じゃなくてアンリマイとしての後付けなんだ。宝具を複数持っているのですか、あなたは？俺の宝具はアベスターの偽物でね。ああ、それは帰ったら教えてやるよ。Avesta is a support type neural phantasm that can independently record events and which have occurred. It's like an autonomous typewriter, so it's completely worthless in a fight. Avesta's advantage is that it can transcribe inarticulate emotion and emotions people aren't even aware of into writing. It's a document that accurately records everything, a noble phantasm that doesn't hurt anyone, and worthy of its namesake, the Holy Scripture. And my noble phantasm is an unremarkable counterfeit. とにかくこれ以上負けたくないって言うんならあんたも本気になれ。あんたの戦闘能力はマスター随一だ。下手すりゃ素でサーバントを倒しかねないってのになんでそう自信がねえんだよ。それは確かにサーバントであろうと遅れを取る気はありませんが、私にできることは戦闘だけです。他の技術はそのマスター中最低だと思います。いいじゃねえかそれで。なんで腕っぷしが強いことに罪悪感持ってんのかね。割とみっともないぜそういうの。私は別に罪悪感など持っていません。今まで殺めてきた命に未練も後悔もない。頼もしいね鉄の女。その息でもっと頑張れ。ま、これ以上頑張られると俺の立つ瀬がねえんだけどな。あんた今のままでも俺の10倍は強いしさ。ええ、分かりきったことですね。あなたが戦闘面で頼りにならないことは初日で痛感していますから。そうそう。ああけど人間殺し競争なら俺が一番だぞ。こればっかりは向き不向きがあるからな。って一番じゃねえか。世界で2番か3番だった。あなたより上の人殺しがいるの？いるぜ。犬と雲。こいつらにはまあどうやっても追いつけない。質はともかくスピードが違うんだよ。スピードが。What are he talking about there? I'm guessing the dog is Koo. I've never met or competed with them, but I know the hard facts. I know them as a spider spinning in its nest as soon as it's born. I learned that unshakable truth as soon as they started calling me on Ramanyu. 英霊として
速さでは勝てないという制約を受けているのですね。アベンジャー、あなたはアンリマユという名称を受けていると言いましたが、それは神名ではないでしょう。あなたの生前の名は何というのです？それはわからないって言っただろ。俺に名前はないんだって。アンリマユってのが発音しづらかったらアンリで構わないけど。そんなはずはない。自分の名前ぐらいは思い出せるはずだ。No, I suppose I'm. 私も人のことは言えませんが、名前は全ての始まりです。生まれ落ちた時に与えられた名は振り返って人生を表すものだ。思い出せないのなら、そんな悠長に口笛など吹いてはいられないはずです。わかんねえやつだな。だから名前はないんだ。英雄として扱われる時に剥奪された。俺のところは呪いだけは一級品でね。呪術的に剥離されたんで、生まれた時の名前も自分がなんて呼ばれていたのかもわからない。思い出せとか言われても、もうそんな記録はこの世のどこにもないわけだ。A name represents the rest of your life, huh? It's very poetic, Bazette. But I can't let you get the last word in, so I'll tell you a story. It's an old tale that happens often. A man in his life had his life saved by a friend. The friend died saving the man. The man started using his dead friend's name and went on to save many more people. He hoped that the credit for his life and achievement, his life and achievements would go to his dead friend. There's nothing pretty about that at all. In other words, the man died as soon as he began falsely using his friend's name. では、あなたの生前の名前はもうないよ。けど今の呼び名は気に入ってる。生まれた時の名前よりそっちで呼ばれたのが長いからな。愛着もあるし、馴染みも深いさ。なるほど。生誕の名は失われましたが、以後の名称は英雄として呼び親しまれたものだったのですね。称号といえど、人々から喝采を受けた名だ。気に入らないはずがない。申し訳ありません。あなたに謝らなければ。早合点して見当違いの同情などしてしまった。まあ、あんたが気にすることでもないし、謝ることはないんだけど。Jumping to conclusions is good, but pity isn't. If you're going to express sympathy, then do it with more love. Please love me, baby. Oh my パ god. スして次はあんたの番にしよう。名前は人生なんだろ。マスターのフルネームは大名だからな。さぞかしご立派な思い出話があるんだろうさ。私の昔話ですか？いえ、やめておきましょう。きっとつまらない。あなたを喜ばすようなものでは。いいんだ、つまんなくても。ほら、謝ってくれるんだろう、マスター。大丈夫、まだ知らない話なら何だって俺には面白いからさ。わかりました。ほんと、口は災いのもとですね。You got that right. A lot of those sunken ships end up having pretty delicious endings, though. I hope my master's got some hidden treats in store. 以上が私の経歴です。満足しましたか？
まあ、客観的には理解できた。Bizette's account of her background stuck to the facts. Apparently, her family is an old lineage of mages dating back to the age of the gods. They were originally notable runecasters who served the gods, and were entrusted with some unique secret that other families weren't privy to. In other words, they were the elite of the elite. But they were based in an utter backwater. They were based in an utter backwater, and they weren't big enough to resemble a clan. They were elite, but not prosperous or well known. They may have possessed the highest form of authority in the magical world, but in real life, it meant that they ran a rural school where only one child per generation could inherit the family's secrets. Bizette was the heir of her generation, and worked her entire life to learn the family's secrets. Eventually, she learned to produce them as a matter of course, just like her ancestors. She was a gods holder, a carrier of transmissible lore. She possessed the magecraft attribute passed down since the age of the gods, something other than magic circuit. It's a wonder they managed to preserve it over millennia. Though from the way she described it, it sounds more like a pathogen and kept alive over generations rather than a hereditary trait. Once Bizette came of age, she was granted the name Fraga. She doesn't explain her reasons for joining the Mages Association. I can still infer why. Knowing how hard she is on herself, she must have wanted more opportunities to train herself. Against her parents' wishes, she contacted the association, which invited this unexpected yet notable lineage into its ranks. The association welcomed a new comrade who could transmit those lost secrets, and Bizette was greeted with much fanfare. However, apparently the warm welcome was only on paper. She didn't have a place in the association. For all their elitism, mages are a fiercely competitive bunch. The Mages Association might have preserved its power for centuries, but internally, it's plagued with political intrigue and power struggles. They want more prestige on the world stage, but someone on the inside shines too brightly and is as admirable as a talentless as minion. To get to the crux of it, it's been centuries since the association has had any room for a new noble family. Still, Bizette tried her best. She tried so hard that at the association, which didn't really want her, but her achievement made her an outcast. Her achievements made her an outcast, and they began to treat her as a particularly conspicuous tumor. Eventually, she was sent to the front line and to get her out of their hair. She became a seal designation enforcer. Being an enforcer is a job for the Mages Association and vaunted mages who have well and truly lost their marbles, akin to the heretic hunting executioner of the Holy Church. For those mages with particularly rare talent or who have broken a taboo, a seal designation means that they are to be restrained and remain in captivity for life, and if under the guise of preserving their knowledge.
Bizet was chosen to enforce such orders. For years, she's been single-mindedly traveling the world, handling cases for the association, dutifully executing any missions, even though the pay isn't worth it. That's the life story of Bizet Fraga McRemits. There's a lot to unpack, but I have to remark on one thing. しかし男っ気ねえな。魔術一筋かよ。何？地元に恋人とかいねえの？いません。別に必要ではありませんから。必要ってなんだそれ。必要じゃなくてもいるだろう普通。毎日つまんなくねえか？ I broke my neck. Actually, I want to quickly try something. I want to see how this reacts when I bring up Warudo. Warudo. Oh, it'll be down in the V's. And I've clearly gone past that. It does take oh, right, because it does a whole different thing. Right, I would have to shift to a whole new freaking file. Well, let's see if I can shift to Vignon quick. Significantly less CPU used. Right, I still need to update it.
It's probably not working because I'm using something. It's probably not starting right now because I'm using something else. Let us move on. 孤立には慣れていますから悲しくも寂しくもありませんし自分の欠落感を埋めなくとも今はやっていけている She's a severe patient, this one. Need? Lonesome? Feeling complete? And what a pain this woman is. She doesn't need to have a relationship with someone if she doesn't want to. Come on. She just never had a man in her life. Wow, the incel logic. あんたさ、処女？ I stare my partner down. Like a squirrel nibbling on a walnut, earnestly, diligently, and at times scathing. My master takes a half a step back. 仕事上経験はありますが質問の意図が分かりませんそんなの聖杯戦争には関係のないことじゃないですか Oh, she does. That's all well and good, but I wasn't asking her to make fun of her. But her response made me laugh because it actually is slightly relevant to the war. いや、関係はある。これは人間として強いかどうかの話なんだ。いいか、マスター。愛欲を甘く見てはいけない。何しろ一番強い行動原理だ。I mean, they're not wrong. The Greeks used to put soldiers who were in love on the same or was that specifically Spartans? They used to put soldiers who were lovers on the same platoon because it was believed that each would fight harder to impress the other. Okay, vengeance ranks up there too, but it doesn't leave anything. It doesn't leave anything once it's finished. It's explosively powerful yet unproductive. So all in all, it gets a fail. 何が言いたいのか分かりません分かるのはあなたが私をからかっているということだけだアンディマイヤ悪ふざけもいい加減に真剣な話だろこれ愛だよ愛それが基本にして最強だ人間強くなれるのは愛すればこそだって言わないかあんたはどうもそういう基本的な部分が抜け落ちてる共に戦う身として少しばかり気になったんだよ I answered her seriously. She's listening earnestly. 信用できませんあなたの愛はよこしまなものだ大体ですねそういうことは軽々しく口にしてはダメです She seems to think it would cheapen the emotion. That's cute. なんでさ軽々しく口にしていいだろう恥ずかしいことじゃないんだから愛してほしいってのは寂しいって感情表現じゃない楽しいからもっと楽しみたいから口にする言葉だあなたが好きですっていう当たり前の挨拶だろそれともなんだあんた会う人間全部気に食わないのかそれじゃあ自分から敵を作ってるようなもんだぜいいでしょうとりあえず助言として聞いておきますまったく子供のくせに口が達者なんだからそりゃどう思うでもガキだけど子供じゃないぜまあ大人ってわけでもねえけど All I'm saying is, all I'm trying to say is that I'm no longer a child. どうだか私にはただの生意気な少年に見えますが私より5歳ほど年下の
そうマスター何歳さ？ 23です。それが何か？嘘！何そんな若いの？てっきりみそじ近いかと思ってたぞ俺。 Oh, her murder meter just shot up. 面白い。その根拠は何でしょう、アベンジャー。 Loose lips sink ships indeed. って大人歴長そうじゃん。仕事慣れしすぎてるだろ。社会に出たのいつ頃か話してみろよ。 Around 15の頃です a が、早すぎるということはありません。それまで鍛錬を積んできたのですから、能力的に問題はありませんでした。で、その時からそんな格好をしてたわけか。なるほど。23年もやってりゃ固くもなるよな。 I believe her now. She's wearing a well-worn, if exquisite, suit of armor. 何を聞いていたのですか、あなたは。キャリアは8年と言いましたが。そりゃ鎧を着込んでた年数だろ。俺が言ってんのはあんたの不器用さ戦記ですよ。たく人間の平均的な幼年期が10年だってんなら、あんたはすでに33歳だっての。生まれた時点でもう大人だったんだから、足して30の大台オーバーじゃねえか。今の俺より一回り上なんてさすがに。ってなんだ、みそじ近いだろうって俺の直感当たってんじゃん。 I give her a stately nod. Bazette just stands there, speechless. Maybe she's fed up with me. 休憩はここまでです。町に戻って調査を再開しましょう。はいよ。今まで通り後ろ向きに頑張るとしますか。 Bazette walks out in front of me. あなた、私をバカにしているでしょ。あ？だってバカだろあんた。 I think we make a balanced team. On the other hand, a brat who isn't a brat who isn't a child anymore. On the one hand, a brat who isn't a child anymore. On the other hand, a fool who threw away her childhood. あれ？おい、マスター。 Bazette stopped walking. She's standing stock still, like she found something. 何か見つけたのかマスター。 I walk up to her curiously, and then どうかしています。悔しいけど、あなたの言う通りです。アンリマユ、私はバカだ。そうストレートに言われると、さすがにごまかしきれません。 she says it in a normal tone. 何？人に言われたことなかったんだ。 はい。あなたのように面と向かって言う人間は、私の周りにはいなかった。 This chick has rotten luck. There's no shortage of beta dude to it who could tell her that, but she's never gotten involved with a single one. 知らなかった。誰かに弱さを指摘されるということは、自分を認めてもらうということなのですね。少々頭にきましたが、少し気が楽になりました。へえ、あなたの前ではこれぐらいの力の抜きようがちょうどいい。私だけ気を張っていては割が合いませんからね。 I can't help but stare. Among all the sights I could get bored of, this one is a rare one. And it can only happen here. では行きましょう、アンリマユ。次は信徒の工場地帯です。了解マスター。
それと、名前を呼ぶならアンリって呼べよ。長いだろ、それじゃ。アンリもアンリ眉も変わりませんが、あなたが短縮してほしいというのならアンリと略しますが、あまりにも平凡で私はどうかと思います。よくある名前で英霊としてはふさわしくない。変なこと気にするんだな。あはそうか、そりゃ気にするか。マスターの名前は普通じゃねえもんな。いっそ俺と逆ならよかったって、どっちも男の名前だったか。My name is definitely boring, but it's adorable compared to my master's. There's nothing pretty about Bazette. It's harsh and devoid of any feminine アンリ charm. 眉、人の名前は人生だと言ったはずです。それを笑い物にする以上、覚悟があってのことでしょうね。言えないです。そんな覚悟もマスターの名前への文句なんざないですよ。よろしい。今後この話題は禁止とします。With that, we return to the Holy Grail War. The night patrol is enjoyable, as far as such things can be. I've started to understand how it feels for days to sluggishly pass by. But I only understand it. I don't own it. The night will continue for as long as someone wishes for them. I and the women I'm contracted with are unconsciously prolonging this war. It's on repeat with no end or sequel. Regardless, its radiance will eventually fade. Once only its shape if it's left, its color will grow muddy. Something you've seen before won't have the same fresh glow to it after you've seen it once. Just like a solar eclipse. It turns black and never shines again. I feel a little silly. Thinking about whose wish it is exactly without changing a thing. Acquired Nighttime Holy Grail War 3 flag. Changing up. I got a feeling that's what we're gonna need. 何？ I open the refrigerator and start prepping lunch, only to find it packed with ingredients I don't recognize. No one's gone shopping today, so whose work is this? シロ、タイガから伝言です。美味しそうなものを持ってきたので、あとはよろしくと。まあそんなことだろうと思った。The culprit was Fujini, just as I suspected. One mystery solved in record time. Well, I can make a lot of different things with all these ingredients. So what to do? おい、二人とも昼に食べたいものってあるか？これといって特には。シロが作ってくれるものであれば、何であろうと構いません。The twinkle in Saber's eye. For now, I'll make a mental note of Saber is fine with ライダー anything. は何かないのか？ Ryder won this morning's TV channel struggle and is now watching a national news broadcast. 私も特に希望はありませんが。
Yeah, I figured that would be your answer. I half expected this, but she says the same thing, which means it falls to me to まあ decide. ライダー、前から思ってたんだが、好きな食べ物とかないのか？それはどういう意味でしょうか？いや、ライダー、いつも静かに飯食ってるだろ？もしかして嫌いなものでも無理をして食べてるんじゃないかと思って。Fujini and Ilya let me know immediately when they don't like something. In fact, they don't even try to eat it. Sakura and Tosaka both cook and give their own both cook and give their opinions about the food. Saber requires no explanation. But I've never heard Ryder give an opinion about the food. シロ、私に何か言いたいことがあるのでしたら、言ってください。言いたいことってわけじゃないんだが、ほら、セイバーは好きなものを嬉しそうに食べてくれるから、こっちもメニューが立てやすいというか。何を言うのですか、シロ。それではまるで私は食事中落ち着きがないように聞こえるではないですか。I mean, it does kind of fall apart. あれで落ち着いているつもりだったのですか？当然落ち着いています。まったく失礼な。どのように見えているのですか、あなたには。Ryder exercises her right to silence. Thank goodness. I'm really glad that Ryder is a mature adult. それで好き嫌いの話に戻るんだが、ライダーは今まで我慢していたものとかあるか？いいえ、特には。もしや今まで心配をかけていたでしょうか？ほんの少し。セイバーくらい素直に反応してくれるとこっちも分かりやすくていいんだが。シロ、あなたはライダーに組みするのですか？セイバーは素直に喜んでくれるから、作るこっちとしては助かるって話だよ。それにライダー、セイバーはちゃんと行儀よく食べてくれてるぞ。Saber nods smugly. No matter how Saber feels, she never moves her chopsticks any faster. 好き嫌いが分かっている方が作りやすいと。それは理解できますが、私もセイバーと同じようにさくらやシロが作ってくれる食事に満足しています。ですので、そのような気配りは不要かと。I'm grateful for the thought, but we're getting nowhere. よし、切り口を変えよう。ライダー、逆にどうしても食べられないものってあるか？そうきましたか。そうですね。おそらくあなたたちが調理することはまずないとは思うのですが。お、何かあるのか？ええ、この国ではあまり一般的ではないと思うのですが。I thought that's what it would be. I see. Considering Ryder's identity, she wouldn't like eating that. On that note, her class in Noble Phantasm give me another ライ idea. ダー、もしかして馬も嫌いじゃないのか？ Then she's like, "Who the fuck eats horses?" ええ、嫌いではありませんが。わかった。蛇なんてめったにないだろうけど、馬は気をつける。シロ、ならばタイガが先日持ってきたヘビ種は持ち帰らせた方が良いのではないでしょうか。 I'm pretty sure snake wine is just a name. 蛇酒って藤姉のやつ、そんなもんまで持ち込んでやがったのか？ Saber nods and goes into the kitchen and opens a cabinet under the sink. A bottle with a snake inside of it is there. 嬉しそうにさくらや私に見せていました。
誰も怯えないとつまらなさそうにしてからここにしまっていたのを思い出しまして。よく思い出してくれた。セイバーはその2つは平気なんだっけ？ That's probably a Habu Viper in the bottle. So it is actually Snake. I asked her as I put it away deeper in the cabinet. ええ、その2つとも食べることに抵抗はありません。もっともそれを好まない相手の前で食べたいとは思いませんが。分かってる。うちでは蛇と馬は禁止だな。Saber and Ryder don't often see eye to eye. They do, however, show a certain friendly consideration for one another. よしよし、だいたい分かってきたぞ。ライダー、ちょっと来てくれ。I beckon Ryder closer. It's a little cramped in the kitchen for all three of us, but Saber makes no sign of 昼 leaving. 飯に食べたいものをこの中から選んでくれ。I open the refrigerator. 私に昼食の食材を選べということですか？ああ、好きに選んでくれて構わない。そうですか。では。Ryder scans the contents with a serious expression. Saber watches her from behind. シロは随分とライダーに優しいのですね。Is she upset that I asked Ryder her opinion first? 何言ってるんだ、セイバー。食う方の人間の好き嫌いが分かった方が楽なんだぞ。第一、セイバーにだって何度か聞いたじゃないか。確かにそうでした。シロ、これは何でしょうか？ I turn back to Ryder. He's pointing at a foam container. The lid is labeled raw, keep refrigerated, and I assume it's fish or something like of the like. そのようですね。I try to remove it from the box, but its suckers are stuck to the inside, and I can't peel it off. 随分と息がいいな、こいつ。これを昼食にするのはどうでしょう？鮮度が落ちる前に食した方がいいと思います。Saber's fidgeting and getting farther away. I don't think Saber likes octopus very much. True, it would taste better if it was if we used it today. そうだな。そうすると何を作るかなって。どうしたセイバー？そんな離れたところで。For some reason, Saber is watching us from the corner of the kitchen. シロ、本当にそれを食べるのですか？ああ、そうしようと思ったんだけど、何かまずいのか？いえ、その。Saber's attitude shift is noticeable. If I consider what the cause might be, suspect number one has got to be the thing stuck to my hand. もしや、あなたはタコが苦手なのですか？ She appears to have hit the nail on the head. 冗談だろ、セイバー。たこ焼きは美味しそうに食ってたじゃないか。I guess it's more about the presentation than the actual taste of it. She ate all the takoyaki I brought her as thanks for watching this house. She even finished it all before Sakura could say she wanted some too. Poor Sakura. まさかあの中に入っていたのはそのヌルヌルしてプクプクしてテラテラした異界の魔魚だったというのですか？ヌルヌルしてプクプクって。
Well, I can't exactly say no. Does she have something against... well, I can't exactly say no. Does she have something against octopi? なんてことですか、シロ。あなたという人は。She's trembling and looking at me with a ghastly expression. And she is actually... is she actually mad at me? 待てセイバー、本当にタコがダメなのか？今までも散々食ってただろ？まさかシロたちの言うタコというものがあの魔魚などとは思わなかったのです。なんということだ。あの切っても切っても果てなかった異界の邪神を私は口にしていたというのか。Another realm? Dark gods? That's just an exaggeration. どうするのですか、シロ。セイバーは嫌がっているようですが。そうだな。As if it had come back to life after leaving the refrigerator, the octopus begins to wrap its tentacles around my arm. What? だいたいライダー、あなたもなぜそのようなものを食べることができるのですか？ Well, she's from Greece, which tends to do quite a lot of fishing, because it's a country that's almost surrounded by water, by sea, I mean. 私は海のものであれば分別なくいただくことができます。Her eyes seemed to scream that she thought their shared content must have engendered some kind of camaraderie. 納豆や梅干しを好んで食べているあなたこそ、私から見れば信じられませんが。Ryder's eyes return the same sentiment, with the addition of an accusation of bad taste. So she does admit to having food she dislikes. I've heard that foreigners who aren't used to natto and pickled plum tend to regard them poorly, and it seems that Ryder is no exception. 確かに最初は面食らいましたが、あの程度ならば行軍中のチーズや干し物に比べれば食べやすいものです。Ah, that makes sense. Fermented foods are no match for that, I suppose. While feeling impressed by Saber's life experience, I peel the octopus off my hand and put it on the cutting board. Neither Saber or Ryder are paying attention to my actions anymore. それを言うのでしたら、あなたはオリーブオイルをかけすぎなのではないですか？あれではせっかくの食事が持つ風味が損なわれている。That's a Greek thing. Ah, Ryder does frequently add olive oil to her food. 食事は個人の自由でしょ。そもそも私たちはサーバントです。本来必要のない食事にこだわる方がおかしい。セイバー、あなたの思考は私から見ると時に浅ましく思えますよ。ほう。では自転車やらオートバイ欲しさで給仕に身を訳すのはサーバントとして浅ましくないというのですね。Man, I was so focused on cooking that I didn't realize what the debacle this is turning into. This is bad. I can see either my beloved house or this whole area being reduced to rubble. No, if I don't do something fast. 先輩、お昼の準備手伝います。さくら、よかった。ちょうどいいところに来てくれた。こっちはいいから、セイバーたちを止めてきてもらえないか。はい。もう、ライダー、こんな時間からセイバーさんと何をしてるんですか？まさかこの間みたいにちょっとした口喧嘩でテーブルを壊そうというんじゃないですよね。さくら、いえ、大したことではありません。そうですよね、セイバー。
私たちはただお互いの食事の好みを話し合っていただけで。ええ、その通りです、ライダー。たまには干物や乾物といった日本独特の味覚に挑戦してはどうかと話し合っていたのです。The defense sure is slapdash. まあいい薬になるようだ。I thank Sakura as she starts lecturing them and begin cutting the ingredients. I prepared some natto and dried fish too, just to make things fair. Now, why don't we make these two each face their weakness as a mutual step toward improving their friendship? Ah, Ryder, we can't do it. I've already done this scene with you. I compared the things in my hands with the note. I had to go out to Shinto for my work, so I also took over Sakura and Ryder's errands. In my bag is a bottle of spices that I don't know how to use, and a hardcover book. さくらに頼まれた荷物の半分は遠坂のじゃないのか。There's something that I don't even know if they're used for cooking. I don't even know if they're edible, or bottles that only have Chinese or bottles that have only Chinese characters on them. Well, lately Sakura has been learning cooking from Tosaka too. So she might be trying to challenge herself in cooking Chinese food. In that case, it's dangerous as that Japanese food is my only advantage. Maybe I should compete and try learning German food from Sella too. As I'm thinking that while walking, I feel like I see a familiar figure. Yeah, this is also quite a ways away. Right, first, Dead Bridge and War 3. I turned around and find a woman who came out of the store that handles clothes from overseas. She's carrying a lot of things with dangerous and clumsy footing. Now, I feel like I've definitely seen her somewhere before. But who is that? セイバーのところの坊やじゃない。キャスター。ほうけた顔してどうしたの？いや、だって。You can usually only see Castor's mouth and hands from a robe, but more than something trivial like that. 驚いた。あんた美人だったんだな。何よ急に。まあそんなことはどうでもいいか。Oh no, I need to fix my habit of saying whatever's on my mind out loud. それにしても随分荷物多いな。これ持って一人で帰る気か？それがどうかしたの？いや、大変そうだなって思って。It's true that it looks like there's a lot of bulky looking things. Well, Castor is also a servant, so it might be lighter for her, I think. She lost miserably to Tosaka in close combat, so I guess she's a normal woman other than her magecraft. もし大変だと言えば手伝ってくれるのかしら？手伝うよ。どうせ俺も帰るところだったし。
I offer my hand to hold her things, but Castor looks at me weirdly. それだけの荷物一人で持つのは大変だろ？そう。それなら頼もうかしら。Castor passes me the paper bag. It's heavier than expected, and it digs into my palm, into the palm of my hand. 妙に重いなこれ。細かいことは気にしないの。男の子でしょ？I can't argue back if she says that. Castor is friendlier than ever. にしてもこんだけ物を買うんなら誰かについてきてもらえばよかったじゃないか。一星とか久月先生とか。今日は趣味の買い物ですもの。宗一郎様の手を煩わせることはないし、一星君が手伝ってくれるとも思えないわ。Issei and Castor's relationship doesn't seem to be very good as always. They don't fight, but they don't seem to be formal towards but they both seem to be formal towards each other. That's a problem. There are also monks living in Ryoto Temple, unlike our place, so they may not meet each other one-on-one all that often. そればっかりは俺が口出してもな。それよりキャスター、あんたにも趣味があったんだな。Of course she has hobbies. そう？娯楽を知らないサーバントなんてバーサーカーくらいじゃないかしら。そういうもんか。Come to think of it, Saber enjoys eating, and Ryder also likes reading books. The others must also have some kind of thing they enjoy, and even Berserker must have had some kind of hobby if he weren't summoned as Berserker. 結局これは何なんだ？ボトルシップの道具よ。Ship in a bottle. Ship in a bottle. I feel like I've seen one recently somewhere. 一星の家に飾ってあったあの船、キャスターが作ったやつか。寺の玄関にあんなもんが飾ってあるから変だと思ったんだ。It does make sense. She was one of the Argonauts. 変とは失礼ね。住職があそこに飾っておきたいって言うからあんなところに。住職って一星の親父さんか？他に誰がいるのよ。I see. Issei's dad is a resolute man that oddly looks nothing like Issei. That man wouldn't think that displaying Castor's strange ship in a bottle at the temple or anywhere is weird. Oh yeah. 思い出した。キャスター、うちに変なものを送るのはやめてくれ。セイバーが困ってた。I don't know what she meant, but Tosaka was grinning for some reason. That time, キャスターが送ってきたものですもの。一応チェックしておくわね。she said that and took it away. I just know that Saber, who was called over by Tosaka, was troubled by that. あら、せっかく似合ってたのに。But I look good. I wonder if the rest of the things are those kind of キャ clothes. スター、セイバーに着せてたような服を着るのか。失礼ね。ああいうのは似合う相手に着せてこそ楽しいものなのよ。That sentence is worded really weird to me. Making those who look good in those types of clothes wear them is what it's fun. Okay. Reading it out loud. Reading out loud, it makes more sense to me. そうか。でもセイバーは貸さないからな。I feel like Saber would look good in the cute clothes that Castor would buy, but I don't think Saber would like it. あら残念。
いうあんたこそそれだけいろいろ買い物してもその服は結局誰も着ないのか？もったいない。そうね。あの寺は着せ替えができそうな若い子なんていないし。そういうあんたこそそれだけいろいろ買い物してもその服は結局誰も着ないのか？もったいない。 Just wanted to make sure I got all that, but I could because I clicked really quickly. そもそもあそこにいる若いやつなんて一世くらいだろう。そうね。彼は素材が悪くないんだから女の子だったらよかったのに。本人が聞いたらさぞかし嫌がるだろうな。ああ、でもあのままでも。 Castor looks off into the distance. Issei cross-dressing. No one is fucking straight in this series. Absolutely fucking no one. 勘弁してやってくれ。 That was the most I could say. I guess we just pick one. Tosaka's mansion is at the very top of the residential area. The owner is away, and Fuyuki's haunted mansion and is just that in both name and reality. そこ俺が掃除することになるとは。 I mutter as I look up in front of the door myself. I can't help. It can't be helped since Tosaka, who's traveling to England. It can't be helped since Tosaka, who's traveling to England right now, asked me to come clean up sometime. Sometimes. I think she should at least keep the shutter and door closed during that time. But I should do as I was told. I get the house key out and recall the incantation and to lift the seal. The lock is doubled when she is not home, so it's a struggle when someone other than Tosaka tries to go in. Did it get lifted? I unlock the door and take out the amount of newspaper that's from the mailbox. 宅配便と郵便の不在票がこんなに。俺の家に転送しておけばいいのに。 If I can't get in with this would become a big joke. No, I bet I get scolded by Tosaka if I told her I couldn't clean because I couldn't unlock the door. 開いた開いた。お邪魔しますと。 I'm stunned for a while. A room surrounded by expensive-looking antique household furnishing on top. A room surrounded by expensive-looking antique household furnishing on top of a fluffy carpet. いやー、どこから掃除すればいいんだ、これ。 I had a loss for what to do. As someone who is used to a traditional Japanese style environment, I feel like I'm going to break that totally expensive looking Art Nouveau light stand if I mess up how to handle it. There's a bunch of those kinds of things all around.
I regretfully think I should have brought Sakura, who would have gotten used to cleaning who had gotten used to cleaning the ライダーもい mansion. れば効率よく掃除できるしな。人手が足りないな。I should at least be able to ventilate the brush, to ventilate and brush away the dust. I go around the room and open the shutters and the windows. It's dusty after all. さて、掃除道具は下か。There should be a cupboard under the stairs. Come to think of it, Tosaka was saying something horrible like, I could live in the cupboard under the stairs if I become a live-in apprentice. That's like how you would treat a maid or a genius boy maid or something. Oh my god! さて、軽くやってみるか。I brush away the dust. Then again, I'm pretty sure this game came out before you know what. Rather than cleaning, it's like I'm sightseeing while holding a duster. 地下室あったよな。I look through the bundle of keys and find the basement key. Western style mansions are so luxurious, having a basement. There would be a wine cellar or something in the basement, and in the mansions that appear in movies and or books. As I wonder what will happen if there's a dungeon. ここか。 Even if I pretend that it's something like the shed of my house, I nervously hold my breath from the mysterious and secretive atmosphere. Yeah, this is where she performed her summoning in the first game. I'm also deeply moved when I think Tosaka also. But what catches my eye more than that... ダンベルとか、妙にこう、なんつうか。 I wonder why this sort of stuff would be down here. It's hard to say whether there's training equipment or not. Come to think of it, Tosaka said she was doing push-ups or sit-ups every night, and maybe eventually various devices got brought in like a gym. さすがにしないか。そこまでは。 Dumbbells don't match Tosaka's room, so she must have brought them here. But I feel like I saw something that I shouldn't be seeing more than the inside of her dresser. まあとりあえずここはこのままで。 I decide not to look around. I close up after ventilating and retreat early. アンファン、見てるしたん。 I got worried again about whether or not I closed it properly. I need to get better at magecraft, or else it'll make me worried about the future. Acquire cleaning mansion revenge flag. So we got Issei over there. Let's do Issei. Before we go into winter, I finished suspecting the heater, inspecting the heater that wasn't working, and go back to the student council room. I would usually be with Issei, but it seems like he has some student council work, so I was going around by myself. おい、伊勢、大体終わっ。
When I opened the door, there's Issei and Mitsuzuri inside. だが This combination is rare, but it's also rare that they're sitting close enough to each other that their shoulders are touching. A saving hand reaches out to my frozen mind. She looked like a devil in red clothes, but I don't care at this point. I would even grab a straw while drowning. いいシロ。人の恋路を邪魔するやつは馬に蹴られても死ねないのよ。当然、痛みは据え置きで。That's brutal. It depends on the time and place. But I wish I could be allowed to die if I had a fatal injury. 悪い邪魔したな I obey the revelation and close the door. 危なかったいやまさか一星と三綴がそんな関係だったとは What, you want to bet they're not? Well, those two didn't make any mistakes. I feel my stomach drop. I feel my stomach drop, and I just want to go straight home. 待てエミヤ、どこに行くつもりだ。いや頼まれたことも終わったし帰ろうかとエミヤ、いいから戻んなさい。でも邪魔じゃないのかうるさい、つべこべ言わないの。え The two of them dragged me back into the student council room. なんだ誤解だったのかそれならそうと言ってくれればよかったのに言う前にあんたが誤解したまま出てったんでしょうが、反省なさい、反省。それ俺のせいか That is fair. You should have said something like, "Am I interrupting anything?" Mitsuzuri looks like she's smiling, but she's not smiling at all deep down. It must be because they're friends, but she's similar to Tosaka. I feel like Sakura has also been smiling the same way lately. It must also be because they're siblings that they're starting to be similar. That she's starting to be similar to Tosaka. そのまま俺の周りが遠坂だらけになっていくのか何を真顔で末恐ろしいことをつぶやいている。そうだな俺もとんでもないマッセだと思うで二人とも結局何をしてたんだ Oh, we were making out. Then, when I look closely, there's a large number of documents laid out on the desk. It looks like they were having some kind of meeting. 文化祭の打ち合わせをだ。ああなるほどでもなんで三綴が一緒なんだ弓道部の関係で何か問題でも出たのかそりゃ私が文化祭の実行委員だからじゃない。そうだったか The two of them sigh at my response. ちなみにその調子じゃ覚えてないかもしれないけど、エミヤも実行委員の一人よ。悪いすっかり忘れてたまあまだ活動が始まってないから構わん。The Culture Festival. Outsiders can participate, so Saber and Ryder can most likely come hang out. I bet it would be Ilya's first time, so she'll probably make a fuss and let us I bring her. ともかく今はそういうわけだ。こっちの準備があるので、備品修繕はエミヤに頼むだけ頼むが、俺はついていけないのだ。申し訳ない。いいって適材適所だろ。それで今見てきたヒーターの調子だけど As I'm reporting about the heaters that I checked on, Mitsuzuri is looking over here. いやー、エミヤって最
最近普段に輪をかけてぼーっとしてるところがあるから、準備が始まった時にも忘れてやしないかと思って。I can't argue back since I had forgotten about the cultural festival and about being an executive committee member. はい、わかった。三つ釣りの不安ももっともなことだろう。エミヤ、帰りに付き合い、そこで文化祭たるものを語って聞かせてやる。はああ、そりゃいいわね。エミヤが二度と忘れないようにしてやってちょうだい。任されよ。つまりそれは、今日は一星と一緒に帰れってことか。そうよ。バイトとかないんでしょ？まあ、あったら手伝いには来てないからな。Mitsuzuri nods, satisfied. Well, it shouldn't be like a lecture or anything, and I haven't gone home with Issei lately, so I don't mind. で、竜斗はなんでそんなに嬉しそうなのよ。Yeah, I wondered that too. そんなことはないぞ。いや、ないわけではないが、それも普段より迷惑をかけているエミヤのために役立てるとなればこそであって。No one in this series is straight. Fucking no one. ああ、はいはい、わかったわ。それじゃあエミヤ、引き続き備品の修理に行ってくれる？体育倉庫に壊れたまま放置されてる空調機があるんだって。竜斗は私と体育連の出し物の続きね。弓道部まだ出し物が決まってないんだけど。I get kicked out of the student council room. Nothing I can do about it. It's past the point of no return, so I focus on repairing equipment until Issei is done with his work. エミヤ、待たせたな。いや、俺もさっき終わったところだ。気にするな。すまん、三つ釣り。なぜか議題を引き延ばしよってからに。まったく、弓道部のケーキショップなど許可できるわけがなかろう。その分じゃ三つ釣りと大喧嘩か。弓道部何やるんだって？なんでもアルミホ、違うな。なんとかいうファミリーレストランのパロディだそうだ。ケーキ専門というのはなかなかに面白いのだが、あいにく飲食系はリミットいっぱいでな。弓道部には悪いが、11日までに再提出ということになった。So that's what happened. The Kyoto Club has it hard, but so does the student council president, who has to deal with that. お疲れ様。休日出勤とは縁の下の生徒会長様だな。いいっすね。何？お山は常に時間外労働だ。それに比べればさしたることはあるまい。You make that sound like you need sleep bad, dude. I feel like his demeanor would be fit for some administrative position and at some company instead of a temple. どうするエミヤ？まっすぐに帰るか？Come to think of it, we haven't gone home together recently. When we were first here, it was either Shinji or Issei. With Shinji, it was to hang out, and with Issei, we had the same way home. 久しぶりにシントにでも行こうか、一星。実家で手伝わなきゃいけないことがあるんだったらいいんだけど。そういうエミヤこそ養い口が多いだろう。構わないのか？ We worry about those around each other, but we aren't getting anywhere.
Issei is looking over here with his usual expression. こんな論議で時間を潰しても仕方あるまい。シントに行くぞ。了解った。何するかね。映画でも見ると時間食いすぎるな。猫歩くとタイガー道場劇場版か。評判を聞いたことがあるか、エミヤ。Neko arc referenced! Also, Tiger Dojo the movie. That's fucking hilarious. 聞いた話じゃどっちも支離滅裂だそうだ。Yeah, they are. なるほど。喜劇か。見に行った人間そのものは悲劇らしいけどな。I wonder what we should do. We're both bad at the arcade, and something like the pool would, but something like the pool would be way out of the question. As I was thinking, Issei suggests something. エミヤ、自分はお山の暮らしが長いゆえに少々甘味を欲していてだな。ベルデに行っても構わぬか。おお、本屋あったしな。そっちでも行くか。We casually decide on a destination. We also were hanging around aimlessly in the past, so I guess this is fine. But for him to be deprived of the sweets and meats, his life in the mountain must be tough. エミヤは参考書や過去問題集は買わないのか？そんなのもあったな。We talk while looking at the magazine and at the front of the bookstore. Things like reference books or study books are the model student Issei's forte. そういう一世こそおすすめはあるのか？それなりにあるのだが、今までエミヤに参考書の類は一通り案内したと思うがな。That's right. Fujini and Issei, they are the busybodies when it comes to those things. Tosaka does care about my studies, but she always teaches me things about magecraft. まったく、他の同級生は予備校だ模試だと大変だろうに。その辺エミヤは太平楽を決め込みすぎていて不安だ。一世ほどできれば。だって、そうか、お山に登るんだよな。Yeah, I heard about that too. That he was going to train at Ryudo Temple after graduation. That's why he's fine with the insane situation of being student council president for 3 years. 主上の安堵に覆わんと、我が身のおほけなくも願い、黒染めに身を包んで、ソマ屋にいおりを結ぶ所存だ。What's that referencing? なんだそりゃ。ソマ屋ってお寺はあんなに大きいのに。Oh, right, black robes, black robes, Buddhist priests wear black robes. My bad. 何？第一にエミヤの所持成就を願うことにするからな。大船に乗ったと思うがいい。Issei laughs joyfully. I can't tell where I'll be heading, but I'm relieved if my friend is praying for my これ safety. は、買うものないな。一世は？あいにくと俺もな。それでは下に向かうとしよう。ああ、大判焼きとかソフトクリームとかあったな。There's an eating area on the side of the food section and underground. Issei seems to like the spot. I wonder if he likes the feeling of hiding and eating. エミヤ、お前の大判焼きの好みは何だ？つぶあん。満点とはいかぬが合格だ。
ここでチーズやカスタードといったらエミヤに罰則を与えて共同せねばならぬところであった。Apparently he's craving very specific sweets. I bet Issei would get mad if you made him eat a crepe. If it were Tosaka, it'd be jam obunyaki or crazy stuff like that. よしよし。特別に俺からこしあんをおごってやろう。おう、恩に切れ。If Issei climbs the mountain, and I should bring him Monaka, a bean jam filled or bean jam filled wafers. I put the obunyaki in a bag after all and head home while eating. It is wonderful. It is a wonderful down-to-earth taste that doesn't put a dent on the wallet, even and when buying them as souvenirs. そうだエミヤ。来週もいろいろ付き合ってもらうぞ。今度はたい焼きとか？うん。それも悪くはないのだがな。今回は文化祭が優先だ。実行委員としての心得、順々と解いてやらねばなるまい。ま、とりあえずは明日からだな。今日は大判焼きに免じて見逃すとしよう。Shoot, I forgot again. I ended up going home with Issei like this because Mitsuzuri got mad at me in the first place. 忘れっぽいな、ほんと。Especially when it comes to the cultural festival. It's almost as if I'm intentionally trying not to think about it. でもまあ、思い出したからいいか。明日から心を入れ替えて尽力するよ、一世。ああ、頼むぞ。文化祭となれば、エミヤに手伝ってもらうことは山のようにあるからな。どれIssei says as he put 3 obunyaki inside my bag. これが報酬の前払いだと思ってくれ。別に大判焼きで働いてるわけじゃないぞ。まあまあ、記者を拒むのはよくはない。いつもエミヤには何かと苦労をかけているからな。Issei nods in agreement with himself. It's like it's a given that I have to help him out if Issei is struggling, or rather, it's already become a routine. Well, I'm also not insensitive enough to return this right back to him. なるほど。じゃあこれは賽銭代わりに受け取っておく。エミヤ大明神様か。そうだ。賽銭と明神権現といえば、こういう話をエミヤは知ってるか。Issei must want to show off his knowledge, so he begins to talk. Of course, there's no way I would know, so I shake my head. 昔な、この川には竜神がいてだな。古くは神を鎮める祭儀が行われていたんだ。へえ、初耳。今の秋祭りの儀式でそんな竜神云々のあったっけ？ I go to the fall festival and the Tori Ochi, a festival celebrating the coming of winter at Ryudo Temple, but I've never heard of such an origin. Issei's family owns a temple, so he seems to be knowledgeable about ancient rituals. I nod, a sponge soaking in all manner of knowledge. いや、今の祭礼とは関係はない。竜道寺の僧が法力で荒ぶる竜神を3日未満の家事祈祷の末に釈伏したという話だ。構想なき後に、深山の民が秋になると竜神を鎮めた構想の徳を慕って
Wait, I remember hearing that. There have only ever been few people with such spiritual power at the temple. We don't really know what happened in the distant past. I bet lots of different traditions have been mixed up over time. どうした？つまらぬ話だったか、エミいや、いろいろ興味深い。しかし、いるんだ。竜神がこの川に。I don't feel any presence even if I stare at the surface of the river. Most of all, I feel like it would be difficult for a dragon god to live in this muddy river now. I think he did say was. さて、もうすぐ着くな。あ、やはりこしあんはいいものだ。残りは霊感さんや久月先生のお土産にするのか？ I take a peek at the leftover ovenyaki inside the Issei's bag. I have some left too, but if I split it equally in. If I split it equally by the number of people, well, on the other hand, and the amount Issei has. しまった。買い食いなどをしたと父上に知られれば貧足者だ。仕方ない。エミヤ、手伝え。ってここで食い切るのか。了解。お茶が欲しいところだな。まったく。お山ではまんじゅうやお茶が怖い。後で差し入れるってば、一斉。That's what I'm scared of. Okay, we got a new caster. We've got a trigger at school. We got a lot. Okay, I gotta take a food break. You know the drill. I'll extend the stream for however long I'm gone. Give me a bit, guys. Alright, I'm back, and I was gone for plus minus 17 minutes. There's just so much stuff. The long stairway to Ryudo Temple terminates at the mountain gate. The gatekeeper, Sasaki Kojiro, the swordsman assassin of a different time, is nowhere to be seen. Instead, cool eyes appreciate the gate. They belong to the person and everyone calls the Lady Scholar. やはりこんな時間にはいないか。それって一世のことか、氷室。I can't imagine what business she would have with Issei, though. Himuro isn't on the student council. ああ、エミヤか。寺のことは親しいのであったな。腐れ縁というか、なんていうか。氷室もお寺に用があるのか？ I feel like she was looking at the gate itself. I wonder if she's going to suddenly discern
and that the pair of Orn Guardian statues were carved by a famous Buddhist sculptor from the Kamakura era. ユキカが見たと言っていたのだが、見た？お侍の姿をした人がいたと。牧寺は幽霊かと怯えていたが、怪しいものだ。She's talking about Kojiro. Though I obviously can't tell her the truth, it isn't exactly wrong to call him a ghost. But how can Saigusa see him? だが寺に幽霊、それも正門に宿るなど考えられない。もしいるのなら、この寺の功徳が足りない証拠だ。そっち向きじゃないらしいから、家事祈祷や大麻釈伏は不得意とか。宗派はともかく、皇徳の僧がいれば怨霊もいたずらに近づけまい。幽霊なら夜来ないと見えないんじゃないのか？逆だ。夜の暗がりで何かを見間違えば幽霊と錯覚する。Which is fair. であれば、日の光の下でなら見間違う何かがわかる。幽霊の正体見たりカレーオーバーなだ。I nod. That makes sense. Very rational. I hate to break it to you, Himuro, but he really does exist. Himuro scans the gate again. ただ、見間違うような何かもなかった。わからないものだ。Clearly, Himuro is at a loss. She's pondering how to reconcile the eyewitness account with her observations. 本当にいるかもしれないぞ。この寺に落泊した落ち武者がいた伝承があるとか。エミヤはそういう存在を信じるタイプなのか？ Believe in it, I fucking live in it! 全くいないと証明するのも難しいからな。I bet Helio Torosaka would come up with plenty of counterpoints. Himuro gives off an intellectual air that paints a sharp contrast between herself and those who consider themselves versed in mazecraft. However, ヒムロはいないって思ってるんだろ？無神論者というか、唯物論者か？ひどい言われようだな。私はいるのならいる理由が欲しいだけだ。神仏がそう望んだ。そんなものでも構いはしない。I consider her words. I nod along as if listening to a chemistry or physics teacher lecture. She probably doesn't get approached by guys much, considering how she talks. Though I'm pretty interested in what she has to say. 実際にいると仮定し、郷土史や竜道寺の過去帳から正体を推測するという手もある。該当する歴史上の人物があれば、それが正体だと？そうすれば、わずかながらも心の慰めにはなろう。I see. She's uncomfortable because she can't explain this phenomenon. ユキカが不思議がっていたのは結局わからないままだ。不甲斐ない。If Saigusa saw a ghost, I doubt she'd just calmly accept it. I can see Makidera making a fuss about it, but what about も Himuro? しヒムロが本当に幽霊を見つけたら。そこまでは考えていなかった。If it's unreasonable to ask her to imagine a situation where she encounters something she isn't sure exists, Himuro seems... is it unreasonable to ask her to imagine a situation where she encounters something she isn't sure exists? Himuro seems to consider the question. いや、悩んでもわかることではないとか。その時は専門家にでもお願いしよう。
遠坂とか？何を言う。この中には本職がいるではないか。足元に出る幽霊なら何とかしろとな。Oh, that's where she's going with this. Didn't he say that there isn't anyone with actual dharmic power in the Ryudo clan? On the other hand, I remember hearing there used to be people that like that in the Tosaka line. さて、私は少し境内を巡ってくる。寺の子でも見たら捕まえて話を聞こう。一世は幽霊のことは知らないと思うけどな。東大元暮らしか。ありそうな話だ。そうなればおとなしくこの山に願をかけるのも悪くはない。学業成就とか？ That sounds like something Himuro would do. But then she turns to me. 縁結びだ。え？ She utters something I never imagined I'd hear from her. Himuro wants a relationship? With whom? また意外そうな顔をしているな、エミ。私が良縁を願うのがエミヤに差し障りがあるのか？そんなことはないけど。あの公演の時も私が色恋の話をするのがおかしいと言いたそうであったが、実際はどうなのだ？ I was just surprised as there was a bolt out of the blue. That's also true this time, though. 誤解してもらっては困るが、このような質問をしても別に私は君に気があるわけではないぞ。大丈夫。とりあえず味も色気もない会話だってことは理解してる。ご理解痛み入る。まあ恋愛も幽霊も同じだ。私はそういう陰影の多い事柄に心を惹かれる。どちらも絵になるからな。それ以上は詮索するな。この寺に縁結びを願ったとしても、私の観察する恋人たちの未来のためだ。私自身の縁結びは考えたこともない。では、エミヤの良縁も一緒に願ってこよう。With that parting remark, Himuro leaves briskly through the temple gate. I gotta say, our school sure has a lot of odd characters. Been a while since we did Sakura. The hanger I usually keep my school uniform on and only holds my trousers. I don't want to worry about it during the Monday morning rush, so I'll look for it now. I didn't leave it around here either. I definitely didn't take it off and toss it upon coming home. Sakura would have hung it up for me if I did. さくらに聞けばいいか。Huh? The door is slightly ajar. Without thinking, I peek at what's happening inside. I feel my cheeks flush. Sakura is tenderly hugging my school uniform. Oh, we're going there, aren't we? さくら。Well, that broke fast. She yelps like a cornered animal. When I slowly open the door, Sakura has retreated to the top of her bed, blushing furiously. Come on, you don't need to run away like that. ゴキブリでも見つけたみたいに。ちょっとびっくりしちゃっただけで。Sakura gives me a forced belly laugh.
I can hardly blame her. If our positions were reversed, I might have run off to the shed and locked the door. But anyway. 俺の上着だけど、さくらもしかして。はい。先輩の上着、ボタンが取れてたので直してました。So that was why. The inner button of my jacket fell off a while ago, and I've been keeping it in a pocket with the intention of fixing it, but I completely forgot. すごいな。これに気がついてた？ It would have been more obvious on a Gakuren style uniform with metal buttons, but I am surprised she noticed it on Homurahara's blander uniform. はい。金曜に先輩の胸の下でシャツがちょっと見えたから。よくそこまで。俺だって忘れてたのに。Sakura's always been so thoughtful, but this was surprisingly considerate of her. Thank you, Sakura. オンに切る。待ってください、先輩。Sakura takes the jacket from my hands. ちゃんとアイロンをかけてから先輩の部屋に戻します。一緒にズボンもどうですか？そこまでしてくれるのか。I feel greatly indebted to her. 後で下も持ってくる。しかし、洗濯だけじゃなくて、アイロンがけまでさくらがやるのは大変じゃないか？ Sakura looks puzzled, as if I just stated the obvious. I mean, she's ironing it she's ironing it. When I iron shirts, it's so boring I space out and enter a different world. でも、セイバーさんや姉さんの分もありますから、先輩のはそんなに手間じゃありませんよ。そう言われれば確かに。男物は知れてるからな。Laundry isn't one of my assigned chores for various reasons. All the more so with how many women around. Laundry is a life skill, not a gender role. They're very sensitive about leaving things in the laundry too. もしみんなの分が重なりすぎて大変な時は、セイバーかライダーに手伝ってもらってくれ。ライダーにはもう手伝ってもらってます。Of course she would. じゃあ、あとわからないのはセイバーか。I don't know. Every time I try, she props her feet up and keeps eating. 几帳面そうですからね、セイバーさん。もしかすると夢中になるかもしれませんよ。Suddenly, I imagine Saber refusing to put down the spray bottle until every single wrinkle is eradicated from the button-up shirts and blouses. いいのかな、セイバーにそんなことさせて。セイバーさんも皆さんの役に立ちたいと思ってるみたいですから。あ、私が教えても構いませんか？できればお手柔らかに。ライダーはできますよって言えば、セイバーさんも負けず嫌いだから覚えますよ、必ず。That would do it. We laugh knowingly. じゃあさくら、ズボン取ってくるから。はい。先輩。Sakura sets my jacket down and on her lap and calls me. Her cheeks flush slightly. 先輩、3月でもう卒業ですよね。ああ。卒業式の時に第2ボタン誰かにあげるのをもう約束してますか？ Is this a thing in Japanese schools, or is this just a weird thing for this one? I guess we have that custom too, huh? It's still months away, so I didn't even think about it. けど。よかった。さく
桜くらいしかあげる下級生いないからな。Only if she wants it, of course. 私なんかにもったいないです。もったいなくない。今だってさくらが世話してくれてるじゃないか、俺の制服。これはいいです。ちょっと気になっただけですから。はい、アイロン準備しますから、先輩もお願いします。She shuts the door on me. I guess I better not pry. For now, I'll go back to my room and retrieve my pants. Okay, nothing in the Mia house. We have outskirts. I was not expecting... よろしくね。 I was gonna say I was not expecting to go straight into a scene, but here we are. I fall over from shock. 誰だ？何者だあんた？誰って言われてもな。名前なんてないしな。そんなこと私に聞かれても困るんだよね、実際。私は私だと認識しているのに、その私とは何者なのかわからないというジレンマ。これも正体不明の存在というのでしょうか。Oh wait! This is specifically this is specifically the Tiger Dojo Fujimura. The hair's different. Normal Tiger's hair is more rounded. Oh no. I think I just warped into some ominous dimension. Are we going to get alien bloomers? 難しい話はいいのです。私はサージェント。この森に救う悪の城イリア城を攻略するために呼ばれた傭兵軍曹よ。そして君はそうゼッケン46冬騎士からやってきてくれたエミヤ君とゼッケン99はるばるブリタニアからやってきてくれたセーバーさんね。 What? はい、今日こそあの魔女を陥落させてみせましょう。 What? セイバー、いつの間にこんなところに。いつの間にとは心外ですね、シロ。イリアスフィールから。こんばんは。みんな元気？私がいない間にシロと仲良くしてる？してる？良きかな良きかな。殺すわ。それじゃ新しいお城が完成したので遊びに来てね。壊せるものなら壊してみなさい。などと礼儀正しい招待状が来ていたではないですか。シローが郊外の森に向かうのを見かけ、ついにこの時が来たのだと馳せ参じた次第ですが。 Oh my god. 招待状ってそんなの知らないぞ。いや、それ以前にこの人おかしいと思わないのか、セイバーは。言われてみれば若干塗りがスイートのような。しかしシロ、人を容姿で判断するのは良くないことだと思いますわ。And Tiger's like, hi. いや、そういう話じゃなくて、塗り以前に芸風違うだろう、芸風。シャラップ。死後は慎め、この新兵ども。一山いくらの主人公の分際で脇役様に意見しようなどと100年遅い。ほらシロ、 Bargain bin 作 protagonist. 戦前におしゃべりをするから怒られたではないですか。戦場では上官の命令は絶対です。神です。真理です。不平不満は胸にため、戦力の一部となるのが兵士の務め。シ
シロはそのあたりを理解していないようですね。よく言ったわセイバーさん。今回は当たり。セイバーさんというブレーキ壊れた破壊兵器が参戦した今、もはやイリア城など神同然ね。そうよねセイバーさん。今夜は血が見たいですね。素敵。今週こそ我が軍の勝利である。はーい、そういうわけで準備はいいかな。シロウ君もセイバーさんをコントロールする準備は OK？ OK どころか全然趣旨つかめないんだけど、説明してもらえるのかな。よくぞやってきた我が精鋭たちよ。これより君たちは数々の難関を乗り越え、悪の魔城イリア城にたどり着かねばならない。そして城主ロリブルマを倒しイリア城を我が物に。その暁には私もプリンセスとして君臨できる気がするのです。Lord Lolly Jim Shorts! Jim Shorts, this riding man, I can't! Thunder roars. She's ignoring everything I say, but I get what she wants us to 要 do. するにミニゲームをクリアしないとアインツベルン城にはたどり着けないと。その通りです。この先はとんでもルールが支配する魔の領域ですので、気合を入れて戦い抜いてね。ええ、望むところです。私の前を進むライバルたちには容赦なく聖剣を打ち込みます。異論はありませんね、シロ。Saber's ready to make heads roll. Her biggest flaw is that she refuses to finish in anything but first place in a competition. 君たち以外のチームは皆敵だと思いなさい。今回コースはステージ3までです。 There's 3 teams! シロウ君は There's more セイバー teams! さんとチームになって数々の難問を突破するように。よーし、それじゃあ始めるわよ。森に救われた魔の城を攻略する聖戦、あなたと私のラブラブゲーム題して And it's an actual menu! It's an actual menu! Oh my god! This is what the extras are for! Type of moon! Just left click where you want to go. Keep moving towards the goal. Left click move, right click noble phantasm. That's pretty much it. It's easy to control even for beginners. Battles may start when servants come into contact with one another. Tiger just mashing there, and you got Sakura off to the side that's like, I don't want to be here. Ah! How could you do this to my rider? HP will be depleted if you lose battles or get stuck in traps. So you'll have to retire if it reaches 0. At this rate, your rival will pull ahead and activate your noble phantasm to harass them. Fucking Archer! He's doing unlimited blade works, but with pots and pans. It's important to stay in second place and not be targeted by noble phantasms. The top runner will get targeted by noble phantasms. Don't get and let your guard down, even if the coast is clear. But what if the noble phantasm is used on you? Just keep left clicking non-stop to defend. And then the attack, the trick is to mash like
If you're having an argument, just mash. And recreating the fight between an archer and lancer. If you time your button pushes right, you can defend against any noble phantasm. However, some enemies or bosses have tricks that aren't treated as noble phantasms, even if they are. Anyway, just be aware there will be attacks you can't defend against. For some reason, someone dropped food on the ground. Food has all kinds of beneficial effects. It's like making you run faster or recovering HP or MP. There generally aren't any downsides to food, so you should pick up as many as you can before your rivals get them. This box is a Doki Doki Waku Waku box. You might find something good inside, but there is a high chance it's a trap. Sometimes there is a rare item inside this treasure chest. When using certain character, some rare items appear only when you defeat a rival. Don't just stick to your favorite masters or servants and try all sorts of characters. I actually get to choose who I want to play, as long as the road it's a long road to collecting everything. But if you catch them all, greater reward might await. That's it. All you need to do is run toward the goal. I wish you the best of luck. Oh my god! I guess it's auto collecting for the main game. Well met, my champions. We are about to assault the Wicker Castle, but watch your step. I like how there's 2 less masters than there are servants. And funnily enough, if Assassin isn't there, like, I can't be asked. Who do you think you're talking to? I always read the tutorial.
やっておしまい。この程度。ほっよっ。かけろペガサスのようスピードアップ。ほっよっ。この程度。なんとよっよっ。これ。Ah! サイバージャンプ。ご飯。なんとはあ。セイバージャンプ。よっ。 Sorry, Ryder, I take it. 1位でした。Sell a list straight. 誰にも引けは取りません。ゲイバルク。敵横です。無敵。佐々木。ベルレフォー This is amazing. Ah, she went for Archer. Thank you, honey. やっておしまい。ペガサスに勝つ。調子に乗るな。ツバメ返し。 Of course, Lancer always has to die. Just Gilgamesh at the end for no reason. 1位でした。 The Berserker! 誰にも引けは取りません。俺。これでも食らいなさい。やめてったら。やっておしまい。なっちまいやがって。ツバメ返し。あなた止めてみせる横です。いい決めだわ。褒めてください。 But all you found was a paperclip. やめてったら。なっちまいやがって。やってくるか。あんたたちの何するのよ。褒めてみせます。死んじゃえばいいのよ。つまらんでも教えてあげるわ。カリバー。何するのよ。 This is fucking amazing. もう知らない。 What? もうおしまいよ。こうなったらみんな道連れよ。 Is she gonna blow up the castle? Oh my god, she is. You have unlocked Tempest, Elia's castle. Enjoy it in the special menu. Play Tempest, Elia's castle for the first time. I've arrived at the castle. I feel like a lot has happened, but I won't sweat the details right now. It's past noon. Not that now that I'm here, no, I'll spend my afternoon. Oh, this is a whole new menu now. There's two Elias.
I'll check out the lobby. Lays and Sella should be there right now. リーゼリット、ワインセラーの整理はどうしたのです？あそこは10年前から使われていない場所。何か不具合が起きてからでは遅いのですよ。壁の修繕など後にして早急に調査に行くべきでしょう。優先順度はこっちのが先。ワインセラーは誰も使わないから崩れてもイリアは困らないし。まさかお嬢様がそうおっしゃったのですか？地下はそのままにしておいてよいと。別に見えないところより見えるところをきれいにしてるだけ。壁のひび割れとか見つけるとイリア悲しそうにするから。そんなことは当然です。壁のひび割れはもとよりこのような古城に投留することからして不幸なのですから、なぜお嬢様がこのような偏僻な森に今日構えなければならないのか。それというのもあなたによるところが大きいのです、エミヤシロ。俺 She's suddenly pointing at me. I get Sella noted me here all along. シロ？あ、ほんとだ。こんにちはシロ。グーテンターク。こんにちはリズ。グーテンターク。 Isn't Guten Tag German? We exchange leisurely greeting. It's a secret greeting between me and Lays. But Sella does not look 彼 pleased. 女の名前はリーゼリットです、エミヤ様。節操なく略称を使わないでください。お嬢様や私たちの名は特別なものです。あなたのような平民に愛称で呼ばれても不愉快なだけで。シロ、気にしないでいい。セラは仲間外れにされて寂しいだけ。あと自分は愛称つけられないからひがんでる。黙りなさいリーゼリット。エミヤ様、今のはリーゼリットのざれ言です。あまり真剣に受け取らぬように。そうなの？じゃあセラさんって呼んだ方がいいのかな。そっちの方が相性らしいし。お黙りくださいエミヤ様。セラさんなどとそのように気安く呼ばれる関係ではございません。 I made her mad. I'm actually more comfortable being a little more polite with her, though. 失礼いたしましたエミヤ様。何分立て込んでいたもので満足にお出迎えもできませんで。それでどういったご用向きでしょうか。お嬢様とお会いする約束はなかったはずですが。いや、約束はしてないんだ。なんとなく足が向いたんでこっちの様子を見に来ただけでさ。そっか。シロ、おまわりさん。イリアが無事か確かめに来た？まあそんなところだけど、ここにはバーサーカーがいるだろ。街の何倍も安全だって分かってるからな。パトロールっていうよりはやっぱり遊び気分かな。空見なさいリーゼリット。人間なんてこの程度のものなのです。同じものしか愛せない生き物がお嬢様の心配などするものですか。シロは照れてるだけだと思うけど、セラは人間を嫌いすぎ。それが私の役割です。お嬢様をお守りするのは私たちの役目でしょう。私はお嬢様の誇りを、あなたはお体を守るためにいるのです。それが何ですか。
人間に気を許すばかりか、よりにもよってエミやキリツグの息子と親しげに挨拶を交わすなど、あなたとてかの罪人をあれほど嫌っていたではないですか。私キリツグは嫌い。シロには悪いけどキリツグはひどい人間。 I don't pick up any hatred from her faltering words. Lays only dislikes Kiritsugu because he made Ilya cry. I can't defend him for that. It makes me upset い too. いんだリズ。イリアたちが親父を許せないのは当然のことで、息子の俺が責められるのも当然だ。見た目ほど戦慮ではないようですね。物分かりはよろしくていらっしゃる。俺は親父の息子だから、親父の残した責任はちゃんと引き継ぎたいんだ。そんなわけでセラが俺を嫌いなのも引き受けるけど、それと関係なしに人間全部が嫌いっていうのなら、人間すべてが嫌いならどうするというのです？私を許せませんか？いや、できれば考え直していってほしいなと。そういうのはセラらしくないし。心にもないこと、それのどこが私らしくないというのです？らしくないだろう。リンゴが嫌いだから果物は全部嫌いって言ってるようなもんだ。そんなの大雑把すぎる。大雑把でしょうか？ He makes a point. セラ大雑把。 We both nod. そうですね。確かに私の美学に反します。これからはもっときめ細かく正当な理由を持って嫌うことにしましょう。それでは失礼します、エミヤ様。私どもは仕事が残っておりますので。今日の仕事これで終わり。セラ嘘ついてる。ちゃんとシロにお茶出してあげないと。何を聞いていたのですか、あなたは。ワインセラーの整理をしなさいとあれほど言ったでしょうに、もう忘れたのですか？セラ、それ公私混同。そんなに整理したいのなら自分でやればいい。Ouch. 私にできることならやっています。力仕事はあなたの分担でしょう。ワイン樽の整理など私の細腕ではできません。嘘2回目。セラが地下に行きたがらないのはワインセラーに行きたくないから。セラ、本当は。待ちなさい、リーゼリット。お客様の前です。バカなことを口にしな。聞いてシロ。セラね、いつも威張ってるのにお化けが怖。違います違います、そのようなことはありません。Yeah, we actually barely got to know them in the last game, and we only like got a couple of short scenes with them, and now we're getting more of them as characters. I'm happy about that. 忘れなさい、エミヤシロ。今のたわごとを忘れなさい。Sella doesn't make a move against me, despite how flustered she is. What a professional. I'm impressed. If this was Tosaka, she'd be caving my skull in by now. リーゼリット、あなたもきちんと釈明なさい。今のは根拠のないただの妄想に過ぎないということを。そしてすぐにワインセラーに行くのです。いいよ、一緒に行ってあげる。セラ、それなら怖くないでしょ？ですから元より怖くなどないのです。結構、もうあなたになど頼みません。ワインセラーの整理ぐらい私一人でやってみせますとも。
私は地上で数少ない完成された自然のホムンクルスなのです。亡霊など怖いものですか。Sella's shouting in a rare display of emotion. She's trying so hard that I feel a little bad for her. ああ、何？お化けが出るのか、ここ。そうなの。ちょっと前から森の方でたまにお化けが出るようになって、その後イリアが夜遊んでたら地下で悪魔みたいなお化けを見たって。そのようなことはありません。仮にもここはアインツベルンの城。精霊ならいざ知らず幽霊のような下級霊が立ち入るはずがないのです。それをこれから私が証明してみせましょう。おお、セラ、偉い偉くもなんともありません。ただワインセラーの様子を見てくるだけなのですからね。The wine cellar is underground? So it's a castle dungeon. That does sound scary. Sella must be pretty brave to go down there by herself. Still though. 何ですかエミヤ様。何か一言ありそうなお顔ですが。いや、お化けがいるかどうか見に行くんなら今言っても意味ないんじゃないかって。イリアは夜見たんだろ？ほんなら深夜に行かないとお化けは出てこないんじゃないか？悪魔ですかあなたは。そのような恐ろしいことを私にしろと。そんなことをしてお化けと鉢合わせたらどうしろというのです。やっぱりお化け怖いの？ Sella freezes in her tracks. 見損ないましたよエミヤシロ。リーゼリットを先導して私にあらぬ疑いをかけようとするなんて。I'm pretty sure Sella did that herself. In fact, she landed herself in this entire situation. いいでしょう。そこまで言うのでしたら深夜0時私一人で地下の様子を見てまいります。私の管轄外の仕事ですがこれも潔白を証明するため。ええ、見ていなさいエミヤシロ。イリアスフィール様の、いえアインツベルンのホムンクルスとして私に欠点などないと思い知るといいのだわ。言っちまった。いいのかリズ。セラのことだから本当に一人で行っちゃうぞ。Don't be silly. I'm gonna be the ghost. What if she passes out in the cellar? 大丈夫。セラ、シローが思ってるほど強くないからきっと泣きついてくる。Lay smiles happily for some reason. Huh. I wonder who the smile is meant そ for. れよりシロー、ティータイム。イリアンも呼んでくるからサロンに行ってて。ああ、ありがとうリズ。じゃあ遠慮。うん。シローは素直で大変いい。ああ、ありがとうリズ。じゃあ遠慮なく。Let's go up the center stairs. She's probably gone off to find Elia. I head to the salon. It took a lot of stamina to come out here. Tea with Elia and Lay is exactly what I need. Sella will be back soon enough, I'm sure. Looks like it's going to be a lively afternoon. The sun will set soon. It isn't safe to go into the forest after dark, so I want to go back to the so if I want to go back to the city, I should start making my way back soon. あれ、シロ帰っちゃうの？もうこんな時間なんだし、せっかくだから泊まっていけばいいのに。Elia stops me. お嬢様、エミヤ様とてご都合というものがありましょう。あまり無理を言われてはいけません。エミヤ様は紳士なのです。
約束もなく城に訪れたばかりか、ずうずうしくも宿泊までなされるはずがありません。そうでしょう、エミヤ様。嘘、シロはまだ帰らないよね。今日は泊まっていくんだよね。I'm caught in a crossfire between a gentle gaze and a stone-cold stare. Today is the 4th day. Saber's waiting for me at home. They're both new. I should be able to stay over for a night. Saber won't worry too much if I call home and let her know I'm staying at the Einsburg Castle. シロ、どうするの？泊まっていってくれるの？ああ、イリアの言葉に甘えさせてもらう。城で一泊できるなら俺も嬉しいし。やったー！シロと一緒だー！そうと決まったらすぐに支度しなくっちゃ。セラ、シロに部屋を用意してあげて。Ilya jumps for joy while Sela emits a silent pressure that says, "How indecent of you, Shiro Mia. I misjudge you. Or rather, I never saw any moral backbone in you to begin with. But very well, now enjoy these delights while you can." リズはディナーの支度。とっておきのお酒と肉を使ってとびきりのごちそうを用意してね。任せて、イリア。頑張って、今日こそ森の主を飼ってくる。Blaze leaves the lobby as expressionless as ever. ほら、シロ、サロンに行こう。お部屋の用意はセラがしてくれるから、私たちはゆっくり夕食を楽しみましょう。そういうわけなんで、今日はお世話になるよ、セラ。私に気を使っていただかなくとも結構です。エミヤ様はお嬢様の期待に沿うよう誠心誠意努力して魅力的な紳士としてお振る舞いください。Sela huffs and goes up the stairs. そんなことないもんね。別に努力なんかしなくってもイリアのお兄ちゃんは十分魅力的だもんね。いや、どうかな。セラの言うことは割と正しいような。Ilya hugs my arm tightly. If she makes a face at me like that while doing it, of course I'll blush. いつも通りにしてればいいから。せっかくだし今夜はみんなでご飯にしよっか。あっちの食卓みたいに私とお兄ちゃんとセラとリズ、それにバーサーカーの5人で仲良くごちそうを食べるの。She seems happy to be having dinner at her own house instead of mine. Ilya is genuinely excited about to have a family dinner. せっかく城にいるんだもんな。そういうのもいいと思う。けど、バーサーカー、食堂に入れるのか。Oh yeah, you see, we tore out the wall of the recreation room because no one was using it. So now he can fit in there just fine. Only a little toe picking. Only a little toe sticking out. あ、そっか。バーサーカーはちょっと厳しいかも。窓の外にいてもらう？ That's terrifying all on its own. I imagine Berserker kneeling sadly outside the window, with which brings to mind the image of Saber waiting to be い fed. や、それなら外で食べよう。ちょっと寒いけど、火を焚けば暖かいし。みんなでワイワイやるなら、バーベキューのが楽しいぞ。私もそうしたい。バーサーカーもきっと喜ぶ。それならいいな。バーベキューなら俺も手伝えるし、止めてもらうお返しができる。リズが肉を用意するならこっちは野菜担当だ。イリア、厨房を借りていいかな。野菜はここにあるのを拝借するわけだけど。Whoa, hold on. Why is she hugging me? イリア、待った。せめて理由を言ってくれ。
I squirm and struggle, but Ilya won't let go of me. いいの嬉しいのありがとうなのお兄ちゃん She hugs me even tighter, and I accept my fate. Ilya's so happy to see, so happy she has tears in her eyes. I don't know what's moved her so deeply, but she gives me strength too. まあいいか。 No need to feel awkward or embarrassed now. No, we're going to have an unexpected dinner at the castle. If it makes something, if it takes something this simple to make Ilya happy, I'll give her the same answer as many times as she wants. どうぞ。こちらがエミヤ様のお部屋でございます。はい。 After the heartwarming barbecue, I'm treated to an ice-cold reception. それでは、私はこれで失礼いたします。何かご用向きがありましたらお呼びください。ちょっと待て何か？何かじゃない。ここでどうやって寝ろって言うんだ。ただでさえ寒い冬の城なんだぞ。こんなとこ間違っても人間が寝る場所じゃない。 And she's like, what are you talking about? There's a floor. ああ、そんなことですか。それならご安心を。部屋の隅に寝袋を用意いたしました。リーゼリットがマウントミヤまで買ってきた安物ですが、エミヤ様でしたら使いこなせるでしょう。I do see a mattress and a sleeping bag in the corner of the room. But that isn't the problem here. セラ、寝袋を用意しようが、ここで一夜明かすのは無理だ。というか、他の部屋にしてほしい。恥も外聞もなく言えば、俺だってまっとうな庶民なんだ。せっかくだから、お城の豪華。そのようなことを言われても、現在空いている客間はここだけなのです。申し訳ありませんが、エミヤ様にはこの物置で納得していただくほかないかと。 She says, looking at us with disdain. 恥も外聞もなく言えば、俺だってまっとうな庶民なんだ。せっかくだから、お城の豪華な部屋で寝てみたい。言った。今物置ってはっきり言った。なんと、私としたことが些細なミスを。正しくは、つい1時間前まで物置だった客間でした。先ほどのワインが回ってきてしまったようですね。Stella smiled mildly. She has a smile. No, she has a smile ever made. Has a smile ever made me less happy than this? I read that wrong. 申し訳ありません、エミヤ様。私も休ませていただきます。念を押してご説明いたしますが、他の部屋はすべてロックしてありますので、むやみに散歩などなさらないように。今夜は特別に強盗退治の迎撃魔術を仕掛けておきましたので、トイレと間違えて扉を開けたといううっかりが死を招くこともございます。復讐だな。これは今までの復讐なんだな。ご冗談を。敬愛するエミヤ様になぜ私が復讐など。She sure is enjoying this. I feel like I'm prey trapped in a cage. それでは失礼いたします。どうぞ記念になるような良い夜を、エミヤ様。The devil leaves. She doesn't forget to turn off the light, leaving me in the dark. Well, should I behave and go to bed under mini house arrest? Wow. Go to sleep resenting Stella. Resenting Stella.
Just to get it out of the way. I don't really have anything to do, but I'll stay awake a little longer. After that hospitality, I can't exactly fall asleep. It's past 10 p.m. I'm left getting into a defiant and staring contest with a stain on the wall that looks not unlike a corpse. It's been an hour since I lay down on the mattress. My indignation at this outrageous treatment has been quashed, and all that's left for me to do is go to sleep as I'm told, but... I'm physically unable to fall asleep, not mentally. This must be Sella's plan to break my spirit, since I feel... since I sleep regularly in the shed. A fearsome foe indeed. No way around it. I hate to do this, but it's a matter of life or death. I sneak out and find something I can use as a blanket. I hear heavy footsteps echoing in the chilly halls. Each step shapes away my already frayed nerves. I didn't think the castle at night would be a big deal, but I'm getting pretty nervous. I'm getting pretty nervous out here on my own. This is bad. My fear is increasing by the second. At this rate, I'm liable to run back to the storage room before I even reach the third floor, much less the first floor lobby. It's also... That's right. The supposedly nightless Ironburn Castle is completely unlit tonight of all nights. They aren't suddenly trying to cut their electricity bill. This is pure bullying. I walk down the hall, flinching at the sound of my own footsteps. Just a little longer to the stairs. This will work out as long as I can reach the ground floor. Most of the doors are locked, but the salon should still be open. I'm sure I can find something that'll serve as a blanket. Even Sella didn't completely douse the lights in the lobby. I quietly descend the central staircase. The salon should be this way. The lobby well lit, so some of that light should reach the salon too. I was too naive, and this is way weirder than it needs to be. Ghostly aristocrats wouldn't look out of place dancing here among the Rococo-style furnishings. I moved stealthily inside. The fluffy carpet, carpet muffles my footsteps, but the complete silence is creeping me out. If things are this quiet, I feel like I wouldn't notice if someone sneaks up behind me. Hold on. Did I just hear something? I did. Something white is moving behind the glass chest of drawers in the corner of the room. I bet it's one of the maids. They're wearing white uniforms.
I heard rumors of sinister things appearing in the castle lately. Ghosts roaming in the forest, the monster Elia saw underground, and something lurking in the darkened parlor. I crouch and slowly move deeper into the room. Using the table as a shield, I position myself so that I can run if anything happens. Yeah, it's one of the maids. You can see from the outline. I knew it. She was doing that whole ghost challenge thing. We lock eyes, like arranged marriage prospects met for the first time. なるほど。寒さに耐えかねて毛布を探しに1階まで降りてきたと。それは失礼をいたしました。外の方々にはもう少し暖を取った方がよろしかったのですね。ああ、そうしてもらえると助かる。かしこまりました。毛布はすぐにお届けいたします。Stella's going to honor my request. It's a little anticlimactic, but I'm not complaining. 話は変わりますが、先ほどは申し訳ありませんでした。時刻は深夜であり、談話室が暗かったとしても、エミヤ様を盗人と勘違いするなどと。I mean, completely reasonable. いや、それはお互い様っていうか、俺もセラがいるとは思わなかったから、てっきり話は変わるのですが、明日の朝食はいかがいたしましょう。パンよりライスの方がよろしいのでしょうか。いや、別にパンでいいけど。ではそのように。他に何かありましたら今のうちにお聞かせください。Stella talks quickly. She's certainly proving to be a refined maid, but 他にお願いはない。毛布をもらえればすぐ部屋に戻るよ。だからほら。I hold out my hand. 何でしょうか、エミヤ様。だから毛布、わざわざ4階まで届けなくていい。ここで渡してくれ。さらに話は変わるのですが、エミヤ様は何時に起床するのでしょう。モーニングコールがお入り用でしたらそのようにいたしますが。This is what I'm talking about. Stella is stubbornly refusing to give me a blanket. わかった。部屋に戻る。毛布はできるだけ早く届けてくれ。I say goodbye and start walking back to the stairs. 暇なのですか？ The maid blocks my path. ですから、暇を持て余しているのですか？俺の話のどこを聞いてたんだ、あんたは。わかりました。では仕事を差し上げましょう。このロビーの左手奥。わかりますね。あの通路を突き当たりまで行くと地下に降りる階段があります。階段を一番下まで降りたところに木製の扉がありますから、中に入って部屋を一周した後、ここまで戻ってきてください。You're making me go into the cellar, aren't you? Because you don't want to do it. 待て、それは昼間聞いたワインセラーってところじゃないのか。名称で呼ぶならそうなりますね。それが何か。つまり、あんたの代わりに真相を確かめてこいと。誠に遺憾ですが、私も仕事が押しておりますので、ワインセラーの見回りまで手が回らないのです。念のために聞くんだが、もし断ったらどうなるんだ？そうですね。エミヤ様のもとに毛布は届かないかもしれません。きたね！初めから計算づくだったな、腹黒メイド。そのようなことは決して言うまでもないことですが、このことは私とエミヤ様だけの事情といたしましょう。何しろ事実だけを述べれば夜の密会そのものですから、それはエミヤ様にも都合が悪いと存じますが。What the hell's wrong with this maid? First extortion and now blackmail? とい
いうか、そんなにリズには知られたくないのか。バカだな。強がらずに頼み込めばいいのに、リズなら笑ったりしないだろうに。エミヤ様には関係のない話です。それで仕事を受けるのですか、受けないのですか？受けるけど注文が一つ。セラも途中までついてくること。それぐらいじゃないとリズに面目立たないだろ。それはそうですが。Got you が there. 途中でよろしいのですね。いいよ。じゃあ見てきたらちゃんと毛布くれよな。ええ、最上級の毛布をお約束しましょう。It's a deal. Time to go spelunking then. We descend the stairs. The stairway is wider than expected, about 2 meters wide. 私からも一つ注文があるのですが。いいよ、何？はい。何があっても決して口にしないように。I turn around. I can't see Sella's face in the dark, but I can tell she's clinging to me. It's obvious from the way she's clutching my shirt. 何があってもって、要するに何を見ても説明するなと。そうです。何かあろうがなかろうが決して見たものを口にしてはいけません。あなたはただ危険があったかなかったかを報告すればいいのです。At this point, my feelings toward her are progressing from exasperated to sympathy. 仰せのままに。それじゃあセラはここで待っててくれ。下の様子見てくるから。お願いしますエミヤ様。くれぐれも無言ですよ、無言。沈黙は金なりです。That's not exactly what the saying means, but she gets her desperation across. I leave Sella and proceed to the bottom of the stairs. I feel around and locate the wooden door. Now I just need to go inside. まで来て何ぶるってんだ。お化けが怖くて魔術を習えるかって言うんだ。I repeat the prep talk I gave myself earlier, and just push the door open. Pep talk, or is it prep talk? No, pep talk. All clear for now. There isn't a speck of dust to be seen. They must keep this place clean. I can't see the whole room without any lights, but I do see what appear to be densely packed wine barrels. もっと酒臭いもんかと思ったけど。I gingerly step into the room. Focusing my senses, I search the darkness. Nothing weird so far. I would expect to spot a ghost or two in this environment, but I don't sense any spiritual abnormalities. This just looks like a regular, if slightly eerie, wine cellar. まっとうなワインセラーだって言ってるのに。What was that? Something's there. Something unreal is lurking in the darkness. Every hair on my body stands on end. This isn't some puny ghost. Whatever is in front of me, it's a fanged monster capable of murderous brutality. すごいのがいた。リリアの証言は本当だった。わあ、エミヤ様、何をこちらに逃げているのですか。約束が違います。詳しい説明など結構です。男らしく打ち切りなさい。無茶言うな。すごいんだぞ今の。
竜の縄跳びに足がついたような凶悪さなんだよ。あんな暗闇でまともに立ち向かえるか。 I can't wait to see what it actually is. 何をたわけたことを。体の3分の1が口なんて、そんな生き物がいるはずがないでしょ。そんなんいくらでもいるわ。よし、今度動物園に連れて行ってやる。思う存分サメとかワニを観察しろ。いや、こっちに来ないで。ゴーストがエミヤ様を追いかけてきています。 Time to retreat to the surface. Stella's clinging to my left arm, but my willpower will carry us back up there at max speed. 追いかけてくる。さあ、どこに逃げよう。さあ。2階、いけません。お嬢様に危険が及びます。外です、エミヤ様。外に出れば犠牲は最小限に抑えられます。その犠牲とやらが誰を指しているかは気になるが、今はあえて聞かない方向で。よし、外ってこっちだな。違います。そっちは中庭です。突き当たりです。服の工事です。つまりそちらに逃げてはデッドエンドです。 Her warning is too late. We run into the courtyard, and the monster from the wine cellar blocks our exit with its massive body. It's going to be be like Berserker or something, isn't it? We're finished. 人間になど頼った私が愚かでした。終わった。 We both fall to our knees. Heavy iron creaks onto the ground. Resigned to our fate, we turn to face the monster behind us. 驚いた。シロとセラ、仲良し。And all three of us stare at each other. リーズリット。まさかエミヤ様がワインセラーで見たというのはあなたなのですか？私はワインセラーを見張ってただけ。誰か入ってきて出て行ったからここまで追いかけてきた。なるほど。エミヤ様、何か言うべきことはありますか？いや、何もないです。事の真相は状況の語る通りかと。 There's no need to explain. The shadow I saw in the wine cellar was Lay's, and she chased me out because she mistook me for a thief. ワインセラーに入ってきたのシロ？そう、昼間聞いた話が気になって様子を見に行ったんだ。で、恥ずかしながらリズをお化けと勘違いしてここまで逃げてきた。 This is why you turn on lights, kids. そっか。けどセラはどうしてシロと一緒？いえ、私はですね。逃げてる時ばったりロビーで会ったんだよな。俺が走り回ってるんで、いつもの調子で怒って追いかけてきたんだ。そう。セラ、いつも怒ってるから。I love how she bought that because it's so in character. Lays believes me without question. Sorry, Lays, I did promise Sella not to talk about it to anyone. エミヤ様の言う通り、私もこれからワインセラーに行こうと思っていたのです。あなたが先に言おうとは思っていませんでしたが。それよりリーゼリット、ワインセラーで何か発見できましたか？何もなかった。シロが入ってきて逃げ出しただけ。そうですか。イリアスフィール様が不審なものを見たという以上、何かしら異常があるはずなのですが。でも何もなかった。森に出るお化けも城には入ってこないみたい。当然です。そのような半端なものがアインツベルンの城に入れるものですか？この城に入れる幽霊がいるとすれば、それは霊格の高い名のあるものだけです。
黒い影にしかなれないものが門をくぐるなど100年早い。 What a curious person. She's afraid of ghosts, but she doesn't reject them outright. 何ですかエミヤ様、何か言いたそうな顔をしていますが。いや、こっちの話。それよりセラ、森のお化けっていうのは城には入れないんだな。入れません。城の大霊加工は完璧です。そうでもなければ森中の霊が集まり放題ではないですか。うんうん。で、イリアは城の地下で不審な影を見たと。ところでリズ、さっきみたいなことをいつからしてるんだ？3日に1度ですよ。私と交代制ですからね。それでも今夜のように地下まで見回ることはありません。リーゼリットは優れた運動性を持っていますが、その代償として活動時間が短いのです。毎日休みなく働いては倒れてしまいます。そうなんだけど。リーゼリット、あなたまさか。ごめんなさいセラ。ここ最近イリアが怖がってるからちゃんと見回りしてた。ではイリアスフィール様が見た不審な影というのはあなたですか？ I do kind of like this because it shows you just how much they both actually care for Elia. うん。シロが怖がって逃げたから多分。Heck yeah, I was scared. Even Elia would be surprised if Blade has rounded a corner carrying that massive weapon and in the middle of the night. リーゼリット、あなたと来たら。I can understand why Stella is upset. Lays would have chosen a more peaceful way. Lays could have chosen a more peaceable way to patrol at night. なぜそのようなことをするのです？ That should be peaceful, shouldn't it? あなたは自分の体を理解しているのですか？うん。でもイリアのために頑張らないと。お城があったかければイリア喜ぶ。 Such admirable loyalty. Blaze has been going on patrol every night to make Gilia more comfortable. 偉いぞ。リズは本当にイリアが好きなんだな。うん。イリアが嬉しいと私も嬉しい。Wow, what a paragon of a maid. I have a sudden urge to pat her on the head. 話は分かりました。お嬢様を思う心に免じ、今夜のことは不問に付します。セラ、怒ってる？当然でしょう。これ以上私を怒らせたくないのなら今すぐ部屋に戻り休息を取りなさい。あなたの体はあなただけのものではないのです。私の言ってることが分かりますか、リーゼリット。 That's obviously her roundabout way of saying take care of yourself. ごめんなさいセラ。私戻る。 There's Plod out of the courtyard, like an abandoned puppy. セラ、ちょっと言い過ぎなんじゃないのか？リズはイリアのためにずっと見回りをしてたっていうのに。それが問題なのです。リーゼリットは私やあなたのように活動時間を気分によって変えることなどできません。あの子の活動時間は1日12時間までと決まっている。それを超えてしまえばその負債は明確にあの子の余命を削っていきます。それでも今夜のような無茶を許せというのですか、あなたは。そうだったのか。悪い。事情も知らないで分かったようなことを言った。ご自分が門外漢だということを理解していただけたようですね。
これを教訓に今後は発言を控えてください。 Can't argue with that. It's true that I've been interacting with these two without thinking about their position lately. まあ仕方のないことではありましたが、エミヤ様は私たちがどのような体をしているか知らなかったのですから。無能は克服できませんが、無知は努力次第で克服できます。私に謝るのでしたら、その気持ちを学習に向けていただければ幸いかと。 Her words are severe, but they lack their usual animosity. They're about a tenth of as spiteful as usual. I feel like I'm being scolded rather than hated. 努力する。で、セラの方は大丈夫なのか？リズに休めって言ってたけど、あんただって同じぐらい起きてるだろ？さっきは違うとかなんとか言ってたけど。学んでほしいとお願いしましたが、いきなりですか？まあいいでしょう。あなたもお嬢様のそばにいるのでしたら、少しは知るべきことです。私とリーゼリットは姉妹機。いえ、同じひな形から作られたホムンクルスですが、その用途は異なります。私は純粋なホムンクルスとして作られ、リーゼリットはお嬢様のためのミスティックコードとして作られたものです。私はお嬢様にお仕えするメイドですが、リーゼリットは文字通りお嬢様の一部なのです。リズがイリアの一部？魔術霊装って、もしかして例の？ The dress of heaven, an external magic circuit to reach the third magic, cultivated by the Einsburn Magi over 1,000 years. Ilya was created as a lesser grail. She pulls on, when she puts the dress on, and she functions as the original and perfect Ilya. リーゼリットは天のドレスをお嬢様に着せるためのホムンクルス。そのため彼女にはホムンクルスとして基本的な性能が欠けています。言ってしまえば彼女はアインツベルン製の疑似サーバントといったところでしょうか。使い魔として優れた戦闘能力と引き換えに、リーゼリットには五感の多くが備わっておらず、自我そのものも希薄なのです。Then the reason Lay's talk so haltingly isn't because she isn't used to speaking Japanese, but because... エミヤ様、勘違いはなさらぬように。リーゼリットは決して私やあなたに劣っているわけではありません。彼女はイリアスピール様同様、アインツベルンの英知の結晶ともいえる成功例です。悔いるべき部分があるとすれば、親方様の手が優れすぎたということでしょう。本来天のドレスを具現化させるためだけのエーテル界に不出来とはいえ自我まで備えられたのですから。私とリーゼリットが鋳造されたのはおよそ2年前です。年月的に言えばリーゼリットはまだ子供ですが、私たちホムンクルスに年齢の概念はありません。生まれた時に必要な知識、存在意義は自然から引き継いでいるのです。あなたたち人間のようにわざわざ何年もかけて成長するなどという無駄はありません。Sella says that they don't mature. It follows that they don't grow any further either. ちょっと待ってくれ。でもイリアはちゃんと。お嬢様はエミやキリツグの精子とアイリスフィール様の卵子を用いて生まれたお子です。You could just say born of union, but whatever. 確かに人間と同じように赤子から始まりましたが、その成長は今の段階で止まっています。あの方はホムンクルスでありながら人間であり、また一段階上の高次生命でもある。私たちホムンクルスから見れば奇跡以外の何者でもありません。本来不純物だらけの人間などが触れられるお方ではないのですよ。Sella sounds breathless, so that's why she's always so hostile. Sella doesn't only see Ilya as the Einsburn heiress. She has a prejudice against me because of how proud she is of Ilya.
2年前？それじゃ、セラとリーズって俺より年下なんだよな。ですから年齢の概念などないと言ったでしょう。私たちは永遠にあなたたちより年上ですし、年下でもあるのです。完璧なホムンクルスとは人の手によって作られた自然の触覚なのです。この星に緑がある限り、大気にマナが満ちている限り、寿命を迎えることはありません。うわ、それって不老不死？残念ながら破壊されれば消えます。寿命の概念があなたたちより強い代わりに、生命としての強さは大きく劣るのが私たちです。それを克服したのがリーゼリットなのですが、彼女はお嬢様に同調しすぎています。お嬢様がその生命活動を停止すれば、リーゼリットも同じように停止するでしょう。イリアが死ぬとリズも死ぬっていうのか？そうです。リーゼリットはお嬢様のための道具であり、一部です。本体であるお嬢様が停止すれば、末端である彼女も影響を受けるでしょう。ですが、悪いことばかりでもありません。自我が希薄だったリーゼリットは、お嬢様とつながることで理性を得た。先ほどリーゼリットは言っていたでしょ。お嬢様が嬉しいなら自分も嬉しいと。あれは本当のことなのです。自我が希薄なリーゼリットは自分をお嬢様に見立てることで人の真似事をしている。あの子にとってお嬢様は守るべき宝であり自分なのです。もっともそのために自分の体のことまで忘れてしまうということですが。She's putting the cart before the horse, grumbles Sella. So that's why Lay has worked so hard to help Ilya. Ilya represents something Lays can't obtain herself. Ilya is her hope. She gives Lay something that she never had before. リズはイリアが危なくなったら運命を共にするって言ったよな。ならあんたはどうなんだ？セラだって同じホムンクルスなんだから。私はそこまでお嬢様と同調はできません。リーゼリットがアインツベルンだけの神秘で鋳造されたものなら、私はボンの錬金術で鋳造されたものですから。ホムンクルスとしては完璧な性能ですが、お嬢様やリーゼリットのように奇跡に至るものではないのです。お嬢様とリーゼリットが天の座に向かわれた後、ここで朽ちていくのが私の役割でしょう。何ですかその顔は。人間などに同情される覚えはありませんよ。自慢するわけではありませんが、身体能力こそ劣っているものの、私の魔術回路は超がつくほどの一品なのです。人間の、まして半人前の魔術師であるエミやシローが情けをかけていい存在ではありません。Apparently, Sella is both Ilya's governess and magecraft tutor. She's a maid. She was made to specialize in magecraft to the point where she could teach Ilya. It's no surprise that she'd have such a low opinion of me. 半人前か。ここんところそれなりに鍛えてきたつもりなんだけどな。セラから見たらまだまだひよっこってことなのか。全くです。エミヤ様はまだピヨピヨのひよこ。お嬢様をお任せするなんてとんでもない。Sella huffs and turns away. Maybe she's in a good mood after scolding me, or maybe something happened. I think I see a hint of a smile. そうそう。毛布は約束通り手配しておきましたから。エミヤ様がお部屋に戻る頃には届けられているかと。そっか。サンキュー。リズのことですっかり忘れてた。それでは、私はここで失礼いたします。ワインセラーと中庭でのことは感謝します。何かありましたら、その時は気持ちこたえて差し上げますね。
Stella straightens her back and walks off briskly. さて I guess I'd better go back to my bedroom. I'm exhausted after everything. And that should help me fall asleep soon. It's getting late. It feels a little cold to be sleeping, but I'll manage. 寝ようもうやることないし I snuggle up inside my poultry bedding and close my eyes. I take a break from the fighting. I stop thinking about the problems plaguing me and the rest. This is in this castle farm from the city. The fourth night wears on. Like an old dog settling down after a long life, I drift off to sleep as always, unaware that I'm in death's abyss.「その通りだ何やってんだろう俺」 Apparently, the town seems strange, but the only strange thing is my aimlessness. There don't seem to be any suspicious signs, but I don't have the slightest intention of entering. Now I'll go back to town where there's people. Depending on how long this takes, we can probably do one or two more scenes. As I'm walking down aimlessly, looking for any leads, おや奇遇だねエミヤ何してんのさこんなところで I run into こん Mitsuzuri. なところって公園で散歩するのは普通だろうちょっとした気晴らしだよ三つ釣りだって散歩じゃないのか私はそこまで暇じゃなああそうだねエミヤは暇ってわけかよしよしそれじゃあ仕事をあげよう元弓道部のよしみで付き合いなさいはい3年の斉田さん覚えてるだろ一応はポニーテールのちょい落ち着きがない子だろそうあの子が急に入院してね弓道部代表で見舞いに行くことになったの怪我か相変わらず他人のことだけ心配性だね大丈夫ただの急性腸炎で大事には至ってないから Ataraxia, I don't know what that is. それでいろいろ花とかなんとか見舞いの品を調達ってねま現部長のマトウが何かと忙しいから元部長の私が買って出たわけだ I'm going to check that quick. Ah! What the hell? Why did it open a whole new thing? Enter right.
Enteritis. Inflammation of the small intestine. Okay. I opened my eyes wide at the storefront at the flower shop. Before it was shabbier. Well, that's a bad way to put it, but it didn't seem bright at all. But now it's like a different shop that I hardly recognize. Oh, there's a new store clerk. They must be enthusiastic. A tall man in an apron comes up from behind me. It's someone who seems like a familiar face. Could it be? There's no way he's a florist. It must be some doppelganger. He wouldn't actually smile. He wouldn't actually smile looking at me. It's unmistakably him. 何してるか聞いていいか？見てわからねえか？バイトだバイト。坊主もしてるだろう。別段不思議なことじゃねえって。とりあえずエプロンが似合ってるのが不思議だ。そう言うな。他人の家の門を叩けば主人のもてなしで飲み食いってご時世じゃねえからな。飲み口ぐらいは自分で稼ぎ出さねえとよ。そりゃそうか。あんたも大変なんだな。おう。けどまあ役得もあるしな。余生をまくのにも力が入るってもんだ。Lancer points at the display of the store, as if to ask how it is. What kind of perks? エミヤの知り合いか？あまり知り合いたくもないやつなんだが。その割には随分親しそうだけど。Let's just say at one point he broke my heart. いらっしゃいお嬢さん。お花のご入り用かい？ちょっと見舞いの花束を予算これくらいで見繕ってもらえます？ Mitsuzuri puts two fingers up. Lancer nods and chooses the flowers efficiently. He's actually being a store clerk of a flower shop. 見舞いの花と小村原の学生さんと見たが不幸にあったのは友達か何かかい？部活の仲間、弓道部やってまして。なんだと？義理人情のないこのご時世に共に戦う腹からに花を手向けるとは見上げた心がけだ。Oh my god! ここんところ弓使いとは反りが合わなかったが、あんたとは気が合いそうだ。This man must be thinking that Kyoto Club is some combat massacre group that has each other's backs. つか泣かせる。いや泣く。あんたみたいな女に思われていくのなら、そいつもきっと浮かばれるぜ。戦士冥利に尽きるってな。いや死んでない。欲しいのは公家じゃなくて、何作ってんだよ。I stopped Lancer from choosing funeral flowers. But to be honest, he does have pretty good taste in bouquet making. 戦士。店員さんも何か武芸をされてるんですか？まあ一通りな。剣でも弓でも戦車でも。本業は槍なわけだが。
槍術、古武術ですか？ He makes an expression as if wondering what that is. 三つ釣り、あまりその辺はいいんじゃないか。それよりランさん、ちゃんと見舞い用の花を作れよ。なんだエミヤ、気に入らない口ぶりだね。武道をたしなんで悪いことがあるっていうの？そいつとはちょいとあってね、未だに根に持ってんだよ。しつこいやつだぜまったく。今生きてんだからいいじゃねえか。What a terrifying theory. Is he some gambler pretending not to know while piercing through a person's heart, saying it's not murder if I don't get caught? エミヤ、なんだか知らないけど勝負事を根に持つのは感心しないな。弓をやめても武道家の精神までは忘れてほしくないね。ちょいとあったくらいでそのふてくされようはなんだ。 Fool. If you think you can just sweep everything under the rug because I'm still alive, then this world is no better than a stirring coliseum. でも槍術家に会うのは初めてです。私はなぎなたをやっているんですが。ああ、そういえば三つ釣りの一番の得手はそれだっけ？ああ、非力な女子のための武芸ってイメージが強いから男にはなかなか縁のない武道だけどな。おお、要するにハルバートみたいなもんか。しかしな、戦士に男も女もないぜ。あんなのは向いているか向いていないかだけの話だ。何せ俺の槍は。おい待て、それは。He effortlessly and smoothly swings a spear close to 2 meters, as if handling a flower handling a flower arrangement tool. The spear transforms into a whip with just a sharp snap of the wrist, and it flies freely through the store. この通り、ある女戦士からの直伝でね。この国ではあまり知られてないのが残念だが。Without letting a single petal fall from the store interior, which is covered in flowers, he grabs only the flowers that he wants. 珍しい伝だね。いえ、です。It's more rare for someone to get a spear out to cut flowers. じゃあお嬢さんと俺とで長江のお仲間ってわけかな。そんな恐縮です。こんな素晴らしい技量の槍術に比べれば私なんて。いや、技量より花屋で槍を振り回す非常識さは。What even Mitsuzuri is going insane. どこで槍術を習得されたのですか？ぜひお話を聞かせてもらえれば嬉しいです。話して聞かせる昔語りならここの花ほど、まあ売るほどあるね。よし、完成。Lancer hands her the completed bouquet. 柔らかくて優しい感じ。作った人の気持ちが伝わってくるような、あんなすごい技を持った人なのに。Mitsuzuri looks at the flowers in awe. やはりいいもんだな。え？美人の武道家にこそ花はよく映える。眼福ってやつだ。Lancer laughed while brushing off his apron. 政治じゃない。単なる本音だ。でもそう言われて悪い気はしません。
Mitsuzuri is smiling happily. I've known Mitsuzuri since she got into Hamurahara, but this is the first time seeing her act so feminine. じゃあこれはサービス。 He hands a surprised Mitsuzuri a single flower. これは？戦友を思うあんたへの心尽くしだ。見誤ったかな。飴色の花は気に入らないか。そうじゃなくて、少し驚いただけで。そういえば名前聞いてなかったな。俺のことはランサーとでも呼んでくれ。今はそれで通ってる。はい。私の名前は綾子。Nice timing, Ryder. ライダー？どうしてここに？こちらの近所で働いているのですよ。そうしたら綾子と花の香りが光る。お花ですね。でしたらこちらによりどりみどりで。今はお昼を取りに出てきたところなので、花より綾子です。私と昼食に何のつながりが？Ryder's usual habit came out. It seems like she likes Mitsuzuri, so she pursued her. 普通の恋愛がしたいのに。何？おい嬢ちゃん、お勘定。Mitsuzuri ran away. I was able to see all kinds of unexpected sides to Mitsuzuri today. 買い物に付き合わされてた俺はどうしたものかな。Okay, we can do one more scene, and then we have to end. Then we have to end stream. So we got a second thing here. It's revenge. The Tosaka House cleaning strategy that I couldn't accomplish by myself. The long-awaited revenge. 4人パーティーなら完璧だ。全員戦士が2名、公園に魔術師2名です。攻撃に偏った編成ですね。私、聖職者だったらよかったかな。It's even got like generic old school RPG music. ご心配なく、私とライダーがいるのです。シローやサクラを危険にさらすことはありません。They're talking as if we're going on a journey instead of cleaning. As we're talking about such things, I start to feel like this house is some magic castle where evil spirits from mountains and rivers dwell. しかしこの霊気、かつて古城に救う怪異と戦った過去を思い出させられ、血が騒ぎます。珍しく気が合いますね。私はこの館には住み慣れた実家のような懐かしさを感じていました。でも、遠坂邸には怪物なんて。Is it really that out there? いや、いるだろう。とっておきのが一人。It's starting to seem more and more like a dungeon.
Like a dragon guarding treasure, or a giant and or any demon on that level. さて、ここで長話をすることもありません。鍵は私が預かってます。開封は。さくら、落ち着いて教えた通りに。今のあなたならそう難しいことではありません。大丈夫。開きましたね。行きましょう、シロ。お先にどうぞ、さくら。 Ryder pushes Sakura's shoulders. お邪魔します。ただいまではないのですか。ただいまっていうのは先輩のお家だけかなって。そうですね。それでは私もそうですね。それでは私もお邪魔します。 Ryder, who came in last, looks at the entrance. あれ、先輩。扉に修理した跡があるんですけど、タイルもなんか汚れているような。ああ、治ってるんだからいいんじゃないのか。 But who fixed it? タイルの方はこれから掃除するんだし、ちょうどいいさ。The tiles at the entrance have slight speckles of milk. じゃあ私、お台所の整理を。では私たちは力仕事でも。 Ryder takes out an apron. ほこりで汚れるから、セイバーも着替えた方がいい。ええ。ではあちらで用意を。All right, we're cleaning the Tosaka house. We're cleaning the Tosaka house that's this big. Even if we have 4 people, we still have to roll up our sleeves. お待たせしました。I was wondering what that was. She's actually getting into our armor for this? では、どこから始めましょうか。いや、魔女探検ボケはもう終わってるから。いにしえの英国では武装して掃除をする風習でもあるのですか。いえ、これは己への訓戒です。ここは魔術師の工房。どのような危険が潜んでいるか知れたものではありません。You know what? Fair enough. かつて私は私の後見人の工房で高い授業料を支払いました。以来この教訓を心に刻んだのです。 I wonder how much Saber had to pay for her to become this fully armed. She must have gone through a lot. それと絶対につまみ食いはしないようにと。食べた瞬間、水攻めならぬシロップ攻めが始まった時は私も死を覚悟しました。それは自業自得です。シロ。 Ryder brings her lips to my ear and whispers. ライダあのセイバーが屋敷の中を徘徊すればちょうどお壊しかねません。工房の中をうろつかれて高い授業料を払ったのは宮廷魔術師の方だったのかもな。あ、もしもしセイバー。ちょっと待った。なんでしょう。 She's making heavy steps too. 掃除の手分けだけど、
セイバーには地下室を頼みたい。ライダーと俺は1階を片付けるから。わかりました。シローの指示に従います。All right, there would there would be nothing to break in a place that's made of stone like that. I don't know, dude. I don't know. Ryder and I discreetly sigh in relief. これはこちらに動かした方がいいですね。わかった。じゃあそっち持ってって。She picks up a sofa that and see three people easily like a big prop for a play. ライダーがいてくれると助かるな。力持ちの大女ですから、私は。And I love you. それがありがたいよ。さて、俺は床をやるかな。家具類は雑巾掛けでしょうか。どうかな。みんなアンティークっぽいし、調度品の扱いはさくらに聞いてみよう。了解しました。それとシロ、先ほどから何を撒いているのですか。出がらしのお茶っ葉だよ。お茶っ葉？ああ、絨毯に落ちた髪の毛ってなかなか綺麗に取れないだろ。はい。そこで十分に乾かしたお茶っ葉をこうして撒いて、それを掃除機で吸い取ってやる。するとなあ、お茶っ葉と一緒に髪の毛も取れてるだろう。Huh, interesting. なるほど。生活の知恵ですね。Just like that, the cleaning moves along smoothly and peacefully in the living room. I can be at ease leaving in the kitchen to Sakura. So all that's left is Saber, who went to the basement, but... ここはそうですね。前に一度リンに聞きました。聖杯戦争開始前、ここで私を召喚しようと。しかしそれで呼び出されたのはアーチャーだった。リンは何を触媒にしたのでしょう。ダンベル、サンドバッグ、エキスパンダー。これが召喚の触媒。リンはどういう意図でサーバントを召喚しようとしたのか。In reality, I think Rin just like used the cards. こんなところに特用プロテインの空き袋が。こちらはクレアチ、アミノ酸。ではリンが想像したセイバーというのは。残念です、リン。私とあなたは星の巡り合わせが悪かったよ。これを触媒にした結果、筋肉質なアーチャーが召喚されたというのも納得です。しかし、もしかすると私は大のトレーニング好きと思われていたのでしょうか。Oh boy, that's gonna be a fun conversation. セイバーたるもの、こうして日々バーベルを。剣は力で振るものではありません。威力はおのずから宝具の内にありますから、無駄な筋力はかえって足手まといです。
そうですね。こちらのウォーキングエクササイザーでしたら。こちらはエアロバイク。これはボディーブレード。それにバランスボールも。おお、ぶら下がり健康器までありますね。それではこちらも早速。セイバー、何やってるんだ？セイバー、何やってるんだ？ I called her. Well, I seem to be interrupting her while she's having fun playing around. シロ、これは。これはリンの残した触媒です。もしや魔力を浴びて変化をきたし、悪しき影響をもたらしていないかどうかを一品一品調べていたのです。魔術師の工房では物が魔力で意志を得て侵入者に襲いかかることもあり。I imagine the bizarre scenario of me being attacked by by a power tower. I don't have the confidence that I would be able to come back alive. いや、セイバー、それは遠坂のトレーニング用具であって魔術の素材や触媒じゃないぞ。そうなのですか？大掛かりな儀式もしなくなったから倉庫としてここを使ってるんだろう。しかし大掛かりな儀式もしなくなったから倉庫としてここを使ってるんだろう。しかしいろいろあるもんだ。ではこちらの掃除を続けます。このトレーニング器具を一箇所にまとめておけばいいのですね。な、地下室は軽くでいいからな。外回りもセイバーにお願いするけど、そっちは手伝おうか。いえ、私一人で十分です。シロは屋内の清掃をよろしくお願いします。She bows towards me and I nod. All right, next is Tosaka's room, maybe? さくら？ Sakura is reading something in Tosaka's room. She must have noticed that I came as she hides whatever she was reading. 何読んでた？読んでたって姉さんの日記とか探してたわけじゃないんですよ。Come on, Sakura. シーツを直してたらポロッと英語の手紙が出てきちゃって気になって目を通していたというか。そりゃ仕方ない。手紙を保管しとかない遠坂の不注意だ。けど英語の手紙だって。はい、これなんですけど。What Sakura showed me was an envelope that had an airmail border. 海外からか。誰からの手紙だった？からです。それって。The airmail was a letter from the Mages Association. Tosaka is a mage who is an administrator of his lands, so it's not odd that she's directly received directions or orders. 姉さんも大変なんですね。ほら、こんなに手紙も書類も広げっぱなしで。そのうち紛失するぞ、あいつ。There's a pile of opened envelopes and writing paper stacked up. には全く来なかったぞ。ってフリーだったから当たり前か。私の家にも来ませんでしたね。やっぱり姉さんはすごいな。Sakura puts the letter back in the envelope and slides it back inside the bed like it was before. She's being considerate, but if that's the case, I feel like she should just leave it on the desk. 姉さんに手紙書かなくちゃ。約束してたんです。こっちの近況報告とか？はい。何かあったら知らせてほしいって。私が書きますから、先輩、姉さんに伝言はありますか？
いきなり言われても迷うな。さくら、コメントは後でいいか。わかりました。晩ご飯が終わって落ち着いたら書きますから、その時私の部屋に来てください。 We usually make a promise to deliver a message to a distant foreign country. We casually make a promise. I leave Tosaka's room to Sakura and head toward the hallway to work on the guest room next door. I noticed that Sakura is looking at Tosaka's room with a nostalgic look. さくら、ごめんなさい先輩。この雰囲気が懐かしくて、ちょっと物思いにふけっちゃいました。そうか。昔のこと覚えてるのか。それがほとんど覚えていないんです。 I mean, she was really young. 昔は私の部屋があったみたいなんですけど、もうなくなってましたし。そうか。でも Sakura picks up a photo frame from the table. この時のことはちゃんと覚えてますよ。遠坂がさくらに髪留めをあげたんだっけ、確か。I heard that the ribbon that Sakura has in her hair is what Tosaka had on. 姉さんの手作りでお気に入りのリボンだったんです。髪と髪留めは女の魔術師の最後の切り札ですから、とっておきのを作ってました。遠坂と別れる時にもらったんだ。はい、姉さんが私の髪に結んでくれました。 I see. Tosaka gave her most important remnant to her little sister, who she could never see again. 遠坂のやつ、普段は素直じゃないくせに。それでお題は格安のエメラルド3カラット、年利 3% にサービスでおまけに分割ボーナス払い歓迎だって。ほんと、そんな時までがめついんだから。って何？ I didn't know Tosaka was a miser from such an age. 子供心に考えました。年利 3% の複利だと15年でエメラルド 4.5 カラット分になるのかなとか、分割は年12回払いなのか24回払いなのか、早期返済は可能か、ダイヤモンドに貸し換えできるのか。待て、なんでそんなローンチックな話になる？姉さんって昔からああいう人なんですよ。遠坂め、ひどいやつだな。俺はあいつの恐ろしさの10分の1も味わっていなかったのか。ところがですね、そうじゃないんですよ、先輩。 It's a tough topic, yet Sakura's smile is playful. ですね姉さんは大事な人ほど多く菓子を作るんです。もし私にこれをプレゼントしてくれたらそれっきりじゃないですか。姉さんはそれが嫌だったんです。私を大事に思ってくれたからこそ高い菓子をふっかけたんですね。すごく真剣に必ず返すのよ、さくらって姉さんに言われた時に私は思ったんです。はあ、姉さんはずっと私を覚えてくれるからこんなに返しきれないほど貸しが高いんだって。だから姉さんは先輩にもたくさん貸しを作ってるんだと思いますよ。そうだったのか。常日頃迷惑かけっぱなしの借りばっかり作ってて情けないとは思ってたが、逆に姉さんに貸しを作れるのはもっとすごいですよ。
署名捺印の入った借用書とかがないと生半可には借りたことを認めませんから。 I feel like you need to form a notarized deed or a court ruling or something when having someone like Tosaka in your debt. 私ももっとしっかりして1回でいいですから姉さんに貸しがあります。って言ってみたいですね。そのうち慣れるだろう。こんなこと話してたって遠坂には秘密だぞ。そうですね。知られたら姉さんきっと怒ります。We both laugh a bit. I feel like I understand Tosaka's complicated parts a bit more. Then, さくら、伺いたいことがあるのですが。あ、そうでした。お掃除続けないと。いっけね。こんなことしてると日が暮れても終わらないぞ。では、チャキチャキっと片付けましょう、先輩。アンファング、ミッテルシュタンド。うまくいったかな、ライダー。ええ、上出来です。as long as the long Tosaka house cleaning is finished. それでは皆さん、今日はどうもお疲れ様でした。手伝ってくれてすまないな、3人とも。いえ、四郎こそご苦労様でした。ええ、結局全員の担当箇所を手伝っていましたからね。We leave the deserted Tosaka house. I don't know when the owner of the mansion will come back, but until then, we need to keep the house clean. You're sending a letter to Rin, Mages Association letter flag. Sakura is writing a letter during the evening free time at the Amiya residence. Just checking around. Looks like we only have this one scene today. For this day. But that's going to have to wait until next time. First, our flags. Wait, I got two things here. What's this? Okay, I'm going to check that out another time. Probably on an off-stream thing. All right then. So, yeah, we made a decent amount of progress today. We stumbled into the third cycle without my intending to, but yeah, we are in the third cycle now, and I'm still going to continue collecting stuff and trying to advance the story. I think, I believe the third cycle is like the halfway mark, but we'll see. So, let us set up a raid. Mr. Antics is playing Digimon Survive. Let's actually raid Porcelain Doll. Porcelain Doll. It's been a while. She's playing Peak.
All right, so thank you all so much for watching. I hope you all enjoyed. If you like my stuff and you haven't already, please leave a follow. It helps me as a small VTuber. If you're watching on YouTube, please leave a like, comment, and subscribe. That helps me too. And I upload all my stuff on there, and you can also check my socials down there. So tomorrow we'll be ending Team M2's adventure in Trials of Mana. So I hope to see you there. So thank you all so much for watching. I'll see you all in the next one. This is Metis Balaska, signing out.